Tacok pulang Aceh Teungku, kita Aceh merdeka, Allahu Akbar. Ureueng nyang kaya. Kutanyong lôn pakon mi, Teungku PKH ibi lom teuh. Hai mi meutuah, dek na lé péng PKH, bèk mumang ngon PKH lah, sabe kupeugah. PKH 300 ribèe droeneuh ka lagèe ureueng meurumpok. Buleuen teungoh malam saboh sidroe. 300 ribèe. Kok teuga peungaruh PKH nyan, kok teuga. Teungoh malam ureueng ka abéh teungeut poh 2 malam, tiba-tiba imusoh mic. Ureueng inong pantang geudeungoe su mic nyan. Geupuwoe lakoe geuh. Ayah, neubeudôh lé. Beupeue lé ka poh 2, na musoh mic nyan. Meupeutôh keu neuban su mic kadang umum pengumuman bantuan. Keumpeuen. Abéh puwoe dum. Umi. Nan teupeue droeneuh status Aceh uroe nyoe kiban geumilang. Dukungan cukup kuat. Presiden uroe nyoe meubere that kupeugah teupeue deungon ligong. Bere that kupeugah. Bum! Tiba-tiba iwoe na maruah Aceh. Geuteken lé para Prabowo Teungku. Bersama yaitu pemerintahan Aceh Teungku. Jiwoe di lat nanggroe teupeuék bendera bintang buleuen mandum. Kita semuanya bersaudara kembali. Ureueng syiek lôn. Pakon tanyoe nyan sabe ta-idam-idamkan Teungku meutuah. Bukan untuk membuat permusuhan baru. Artinya kita sudah merdeka dari berbagai hal, dari berbagai lini dalam kehidupan, semuanya dalam status merdeka. Hasil bumi nantinya kita kelola sendiri. Dek na tambang Teungku meutuah, tambang emas, dek na migas di Aceh, luar biasa hasil yang melimpah ruah di Aceh. Tapi uroe nyoe Teungku meutuah, ketika dikelola oleh sebagian oknum-oknum yang jahat, semua itu diambil oleh mereka. Tidak kembali pada kas-kas negara, tapi kembali kepada kas-kas keluarga ureueng syiek lôn. Ini yang kita sayangkan. Maka seandainya Aceh nyoe status didong kedaulatan lagèe jameun lom, maka ureueng syiek lôn, nyan peulola keudroe jinoe ka geubuka, yaitu jalur perdagangan Aceh langsung dengan Malaysia. Man putra Teungku keuntungan. Hai. Lôn tanyong bak droeneuh. Ôn pisang. Nyoe meunyoe na lampôh-lampôh kosong ka jeuet neupula bak pisang ngon pati. Bak pisang neupula mandum ayah. Meuhai that yum ôn pisang. Nyoe jinoe neucok ôn pisang neupeugah saboh gulong ubé nyoe Teungku, neuba u pasai. Paléng-paléng bi péng 15 ribèe, 15 ribèe bi. Tapi singoh, ketika jalur perdagangan Aceh, jalur perdagangan langsung dengan Malaysia, sigoe-goe tapanen ôn pisang, tapeuék di Chevrolet, taba keunan u krukuh, ekspor keudéh u Malaysia Teungku. Sigoe-goe peutamong péng saboh Nmax. Ka pura-pura. Mai teugoe meukupu teuma di Malaysia ôn pisang. Ka iji meunoe teuh dari Malaysia diekspor keudéh u Thailand ôn pisang. Mangkupu awak Thailand ôn pisang. Di Thailand na musen Teungku, musen ubé raya. Ipeutamong ôn pisang keunan jikelola lé awaknyan jiteubiet jeuet keu bolu ôn pisang. Pat tacok. Watèe keuneuk makmu Aceh ôn pisang Teungku, hayeue that. Bèk neuboh-boh keuseumpatan. Pulang baru-baru nyoe kan, boh apa namanya itu, Gubernur Sumatera Teungku ka ipeugah ulah lom. Ipike soe Aceh, Allah Rabbi. Amdeh tanyong-tanyong lah. Udah nggak ngerti kan? Kalau memang dia nggak ngerti, siapa sih orang Aceh? Teleponlah, tanya. Aceh nyoe kon tingkat Sumatera. Seluruh dunia Teungku igob diangkat salut. Iya keu Aceh. Maka sabe kupeugah lam dakwah. Sabe kupeugah. Mata nyoe droe teutinggi dia nyoe. Hom peuke ju. Geujak Teungku Imum geujak peugah. Tanyoe sebagai suami, sabarlah. Tuntunan dari Nabi kan geuyue saba. Jéh Nabi. Nyoe lôn. Nyang keunan akai tanyoe meunan. Sang-sang meunoe, meunyoe Nabi geuhnyan saba, saba geuhnyan Nabi. Meunyoe lôn kon Nabi, hana payah saba. Sang meunan kon. Kon gara-gara gobnyan Nabi, gobnyan ék geusaba. Kiban cit, gara-gara ék geusaba, maka jeuet keu Nabi. Nyang meunan jih. Maka jih meulomba-lomba untuk meningkatkan kesabaran. Apapun ujian, tantangan yang diberikan Allah, tingkatkan nilai-nilai kesabaran. Itulah ibadah tingkat tinggi. Paling rayeuk imbalan ataupun pahala dalam pandangan Allah, itulah orang-orang yang tahu dan mau bersabar di atas ujian Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syiek lôn, tidak seberapa ujian Allah kepada tanyoe. Hana seberapa. Neukalon ujian kepada aneuk ngon meulintèe Nabi. Luar biasa, mi. Tapi mereka tidak mempergunakan bahwa orang tua saya kan nabi, yah tuan lôn nabi, sepupu lôn nabi. Tidak. Beungoh uroe raya, ya, beungoh uroe raya. Poh 5 suboh. Saidina Ali karramallahu wajhah bersama istrinya Fatimah binti Rasulillah. Mantong seupôt, mantong seupôt, neucok dua boh guni empang gandum. Gandum tu persediaan untuk lebaran. Tanyoe mandum na persediaan untuk lebaran, na. Awai tapeugöt kueh ilèe, peugöt timphan, tapeugöt peue lom ya, lontong, persiapan kan? Demikian cit keluarga Nabi mi. Tapi geutanyoe kalon teuk pada keluarga karramallahu wajhah Saidina Ali. Poh 5 suboh geucok ju dua boh empang gandum bersama istrinya, sementara Saidina Hasan dan Saidina Husin mantong teungeut. Geubeudôh lam teungoh seupôt nyan Teungku, gohlom seumayang suboh. Geujak bagi Teungku. Rata rumoh ureueng gasien. "Assalamualaikum," jok bacut. Nyan pat keu beungoh uroe raya, bèk sampai hana peue pajoh. Rata rumoh geubagi. Sampai-sampai meukeudroe hana tinggai. Paih lheueh woe uroe raya, lheueh seumayang uroe raya, ureueng ka jak meujamé Teungku. Jak meujamé bak rumoh nyoe, bak rumoh jih jak meujamé. Na sidroe ureueng inong Teungku. Sidroe ureueng inong geujak kalon dari celah pintu rumahnya Fatimah. Geukalon geujeungeuk. Betapa hancurnya hati mereka Teungku. Watèe geukalon Fatimah dan Saidina Ali beserta anaknya Saidina Hasan dan Husein teungoh geuduek saboh keuluwarga Teungku, geupajoh gandom basi. Sementara bunoe nyang mangat jok keu gob. Makanya dalam rumah tangga Teungku hana peue goyang teuh. Yang penting kita tahu konsep dalam rumah tangga itu seperti apa supaya mudah kita jalankan. Ureueng bunoe Teungku watèe geukalon Fatimah, Ali teungoh geupajoh gandom basi tu. Seusak, geuplueng jak beritakan kepada Nabi yang mulia. "Ya Rasulullah, neujak bak rumoh Fatimah, neujak aju bagah." "Yo Nabi, ada apa dengan putriku? Pakon keuluwarga lôn?" "Ya Rasulullah, hanjeuet lôn cerita, neujak kalon keudroe." Neujak Nabi mi geukalon daripada celah pintu, berurai air mata Rasulullah. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Ya Allah, Engkau Maha Melihat dan Maha Mengetahui. Saksikanlah pada pagi Lebaran ini, ya Allah. Bak beungoh uroe raya nyoe neukalon aneuk lôn, meulintèe lôn, sepupu saya, keluarga saya dan cucu-cucunya. Pada pagi ini, ya Allah, mereka tidak mementingkan perutnya, tapi mereka masih memikirkan bagaimana nasib tetangga-tetangga mereka yang hidupnya di bawah garis kemiskinan. Engkaulah, wahai Tuhan, yang Maha Menyaksikan." Maka layaknya mereka itu ditempatkan pada tempat yang begitu istimewa dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syiek lôn, ngon doa lagèe nyan, deuh neudeungoe lé Fatimah, neubuka pintoe. "Ayah, ayah pakon neuklik?" "Hana, ya. Luar biasa aneuk lôn, luar biasa. Meulintèe lôn, luar biasa. Nyoe uroe nyoe ka lôn meungadu bak Allah, lôn sediakan tempat keu gata nyoe karena kemurahan hati kalian." Ureueng syiek lôn, neupeurunoelah oleh Nabi sikrek zikir. Ini untuk kita amalkan bersama, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Geupeurunoe zikir lé Nabi, setiap lheueh sumbayang, bèk langsung tabeudôh. Baca zikir leubeh, hana panyang-panyang that. Bèk assalamualaikum, assalamualaikum, berangkat. Keutamaan salat tepat waktu dan lheueh saleuem hana beudôh ilèe. Karena bak watèe nyan malaikat i langèt teungoh geuibadat. Paih teupat watèe tapi. Idéh teungoh lheueh geusumbayang ureueng syiek lôn, malaikat lheueh sumbayang geumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, pahala kamoe ibadat juga, ya Allah, Engkau berikan kepada umatnya Muhammad yang teungoh ibadat bak saat nyoe." Makanya geupeugah lé ulama dalam kitab, bèk ilèe tabeudôh. Duek ilèe siat untuk tazikir. Maka zikir pun diajarkan oleh Nabi kepada Fatimah dan Saidina Ali karamallahu wajhah. Peue zikir? Lheueh sembayang neubaca subhanallah 10 goe. Alhamdulillah 10 goe. Allahu Akbar 10 goe. Dinamakan dengan zikir Fatimah. Neupeugah lé Nabi, zikir nyoe menjauhkan kita daripada kefakiran. Tapi bèk leubeh. Bak itanyoe na model meunoe teuk. Ikèe phon meusiploh meuseureutoh, kubaca. Hana geuyue. Enteuk laén lom fungsi meurumpok. Lagèe geuyue aju inan peubuet teungku. Geuyue 10, 10 baca. Tapi usahakan bèk roh jaroe wie, ya. Ya, zikir bèk roh jaroe wie teungku, kureueng gèt. Hai jeuet, tapi kureueng gèt. Karena nyoe teumpat nyoe bak WC jih. Bak blah uneuen dong. Subhanallah, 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 subhanallah. Oh, nyan trép lom. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. 10 goe. Alhamdulillah 10 goe. Allahu Akbar 10 goe. Ini kita rutinkan setiap selesai solat fardu, ureueng syik lôn. Maka Allah menjauhkan kita daripada kefakiran dalam udép. Ureueng syik lôn, pahamilah. Udép lam donya kon geuyue mita raseuki, geuyue meulomba-lomba, jak mita nafakah, kon. Udép lam donya kon untuk jak mita inong, ania, jak meukawen, jak peuleueh keuturonan, juga bukan. Itu adalah ke yang kesekian kali tu. Yang ke nomor 18 ni. Utama ingatlah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala, bahwa kehidupan ini cuma sekali diberikan oleh Allah. Berapa banyak saudara-saudara kita yang telah kembali ke hadapan Allah, semua mereka itu dalam keadaan menyesal. Ya Allah, kembalikan kami ke alam dunia. Kami banyak menyia-nyiakan waktu, ya Allah. Ya Allah, siat mantong, sungguhnya kami akan sujud pada masjid-masjid-Mu, ya Allah. Bak rumoh-rumoh Droen, ya Allah, kami akan sujud. Bagaimana mereka yang meninggal dalam keadaan bergelimang dengan harta? Mereka pun merasa menyesal. Mereka mengatakan, "Ya Allah, berikan kami kesempatan udép lam donya walau sidetik. Sesungguhnya dalam sidetik nyan akan kamoe cok ubena harta, kamoe tempatkan bak jalan Allah Subhanahu wa Taala." Makanya, geutanyoe nyang mantong udép, jangan sampai kita bertemu dengan kalimat penyesalan. Inilah harapan geutanyoe bersama. Udép nyoe lagèe kartu HP mi. Kartu HP. Lalée tanyoe tuwoe taboh pulsa kan? Tuwoe taboh pulsa, tamong masa tenggang. Bak masa tenggang, karena kita sedang ada kesibukan, alah enteuk mantong kuboh. Mudah-mudahan bèk tuwoe, enteuk mantong kuboh, yaitu bèk maté kartu. Karena nyoe uroe terakhir nyoe, uroe terakhir. Na cara Allah nyoe, Teungku. Karena kesilapan, lupa, itu memang pakaian kita manusia. Banyak manusia, Teungku, lé geupeugah siat teuk tuwoe, ban tuwoe diblokir kartu gadôh sinyal. Meunan keuh kehidupan nyoe mi. Alah siat teuk mantong ku ibadat, ureueng syik lôn, berapa banyak manusia dalam keadaan ditipu oleh syaitan. Ipeungeut tu. Sikureueng-kureueng neukalon ureueng di rumoh sakét. Ini pelajaran ya. Di rumoh sakét keunan ureueng ya. Ya Allah, untuk meunyoe sehat lôn, lôn kada seumayang ya Allah. Itu tipuan iblis ya. Ternyata itu tipuan dia. Nanti sajalah ketika sehat ku kada, enteuklah ku seumayang. Nyan iblis. Makanya hati-hati, selagi ada kesempatan, di mana ada geutanyoe mantong na kesehatan yang didukung-dukung, maka ibadahlah semata-mata kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan ketika geutanyoe kembali ke hadapan Allah, tidaklah geutanyoe banyak kealpaan dalam hal ibadah. Udép nyoe sementara, bak sementara nyoe beunalah manfaat nantinya di negeri akhirat. Salam assalam, sama-sama geutanyoe alamatkan dalam pangkuan kemuliaan Nabi yang sabe geutanyoe cintai, yang hana pernah lekang nama beliau dalam hati kita manusia. Allah menentukan bahwa yang nantinya menjadi penutup bagi sekalian nabi, hanjeuet bak ureueng laén mim dua. Allah neupiléh siapa ibundanya, dari keturunan apa, siapa nanti yang menjadi ayahnya, dari keturunan siapa, itu ditentukan oleh Allah jauh-jauh hari, ureueng syik lôn. Karena lam ilmu Allah bahwa ini nanti ayahnya, anaknya si pulen, ini nanti ibunya, anaknya si pulen. Tidak ada kesandung dengan yang namanya aib pada tubuh manusia mulia. Maka dipertemukan Allah ummi. Watée keuneuk lahé Nabi mi, neukalon, maka wajar manusia, umumnya kita orang yang beriman, keuneuk trok buleuen Rabiul Awal, semua manusia sontak ingin merayakan hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syik lôn. Lahé Nabi yaitu pada dua boh watée, ya. Akhé daripada watée malam, akhé malam, awal fajar. Ummi, neukalon di luwa bak gob. Contoh di Lebanon, di Mesir, Turki. Keuneuk itamong 12 Rabiul Awal, subhanallah. Karena pergantian bulan itu terjadi pada waktu maghrib. Terbenamnya matahari, terbitnya bulan. Maka itamong 12 Rabiul Awal itu menjelang salat maghrib. Di luwa bak gob ini peugot persiapan, ya. Persiapan yang luar biasa oleh pemerintah menggalang dana untuk ipeugot pernak-pernik menyambut kedatangan hari kelahiran Nabi yang mulia. I langét ipasang lampu mim dua. Lampu ipasang i langét. Ureuëng geuteubiet lheueh seumayang maghrib jak saksikan teungku. Meuledak lampu mi. Lampu nyan meuledak. Meutuléh, "Sallallahu ala Muhammad." Biréh meutuléh. Geuteubiet ureuëng mandum geusaksikan bersama dengan hitungan mundur tiga, dua, satu. Mandum disambut dengan salawat kepada Nabi yang mulia, ureuëng syik lôn. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Qad sada fil mahdi ala ghilmani. Ureuëng syik lôn, luar biasa. Mandum meurok ie mata teringat kerinduan kepada Nabi yang mulia. Bak gob. Makanya di Aceh, ureuëng syik lôn, di Aceh, meunyoe di Asia Tenggara kan Indonesia paling berat teungku menyambut kedatangan hari kelahiran Nabi yang mulia. Kalau di Indonesia itu di Aceh. Meunyoe di Aceh, nyang ka lôn kalon Kabupaten Pidie teungku. Kabupaten Pidie luar biasa teungku. Ipeugét peunak-peunik bak jalan mantong, ya Allah, ya Tuhan. Luar biasa, memang jiboh péng teungku. Mereka ingin melihat langsung bagaimana meriahnya kita memperingati hari kelahiran Nabi yang mulia. Kon peugah. Para pemuda, para ureuëng tuha teungku bersatu padu mereka melaksanakan teungku. Ipeugét kemeriahan acara. La ilaha illallah. Ureuëng syik lôn. Ada hal wajar. Kenapa manusia antusias merayakan nyang lagée nyoe rupa keu Nabi Muhammad? Karena enteuk di akhirat hana manusia nyang hana membutuhkan Nabi. Hana manusia nyang hana peureulée keu Nabi. Bék ilée geutanyoe manusia nyang beriman kepada Allah, Rasul-Nya, malaikat, kitab, dan juga pada hari kiamat. Kafé Yahudi sendiri, Nasrani, dalam neraka, mereka semuanya memanggil, "Muhammad, bantu kami, Muhammad. Kami menyesal dikala di dunia kami tidak mengakui engkau adalah utusan Rabb." Ureuëng syik lôn, maka sekarang sadarlah kita bahwa hana manusia yang hana membutuhkan uluran tangan syafaatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau uroe nyoe di Aceh na ceurapée-ceurapée laén di hanjeuet mulod. Nyang hanjeuet-hanjeuet mulod babi nan keudeh ben pokok. Hanjeuet maulid itu tidak dibenarkan. Sabab teubiet péng. Ko that jai peunyakét nyan han béh-béh tu. Ilôn pernah, ya, pernah Teungku. Daerah Aceh Besar. Aceh Besar nyan jika peunyakét nyan luar biasa. Jai that nyan. 13 thon hana maulid Nabi. 13 thon. Hana peugah maulid. Wahabi-Wahabi geulanteue nyan inan hanjeuet bid'ah. Imupakat lé awak nyoe. Nyoe tapiléh keuchik kali nyoe keuchik droe teuh. Tasabe haji mulod. Ipeugot teuh rapat nyoe piléh keuchik lewat Ahlus Sunnah wal Jamaah keuchik cukup mantap. Ipeugot rapat bak masjid. Masjid besar kalau dari sini kan hana lôn peugah tempat. Meunyoe dari sinoe Teungku na Masjid Raya Teungku. Itamong Aceh Besar na masjid paling rayeuk. Blah wie, blah wie tang meta lalu. Blah wie. Ipeugot rapat, tapeugöt maulid akbar tiga. Soe taundang penceramah? Teungku Putéh ju taundang. Ilôn putra nangé tolong mantong ke jameun putéh ha? Jameun hinoe panggong tang keudeh ke? Teuingat lôn. Alhamdulillah. Karena ubé nyang ka lôn jak dakwah nyang meulungki nyang keuhinoe gai saboh. Ka jilon dua lôn. Ada-ada kon Sungai Pauh nyang ka teuingat lôn nyoe pasti na. Insya Allah. Sebenarnya lôn payah meunyoe bak tempat-tempat sot payah Teungku. Tapi hana mupat ju mukumat ngon droeneuh sinoe. Nyoe meuri galak lôn peulon tajak bagah trok. Poleh meunoe seupôt tajak nyoe hak baru trok. That meuramah. Jadi kheun lé awak nyoe teungoh peugah rapat, taundang Teungku Putéh sigoe. Itelepon lôn, "Teungku, nyoe kamoe sinoe di Aceh Besar, Teungku. Na watèe Teungku untuk neupidato bak kamoe?" "Insya Allah, tanggai padum?" "Takalon tanggai." "Cocok. Beres." Trok keunan Teungku, ilôn hana teupeue bahwa inan adalah Wahabi, 12 thon hana mulai, hana teupeue nyang itu. Ilôn gét biasa aju. Bak dakwah meukutarah dikée kukheun ju keu Wahabi pun itu Teungku. Iya Wahabi nyan watèe deungoe lam até putra kai. Kebetulan tenda dua boh ipeugöt. Dua boh ipeugöt tenda. Nyang blah noe awak tanyoe, blah noe awak nyan. Lôn kupeugah droe, ya gét Wahabi ceurapée nyan, hanjeuet maulid, hanjeuet maulid. Ikeue jih. Kupeugah lôn memang hanjeuet maulid, kaya euyah keu saboh-saboh ju. Ibu dah euyah ju, ya euyah hai. Idroe ku ka hai kuteumike tika, singa kupakai bodoh nyoe. Dudoe kheun hana peue Teungku, nyang peureté geulanteue hanjeuet mulod dah. Ya, kita baru ucok. Jadi, nggak usah didengar, Bu, ya. Hana payah tadeungoe nyan. Ilôn teuh lôn peugah meunoe, hana ureueng meutu'ah. Uroe nyoe jeuet tapeugah barang keupeue. Awak-awak nyang peugah hanjeuet maulid itu bid'ah, tidak ada perintah untuk apa maulid. Nyan bahaya kalimat nyan. Enteuk neubloe kitab saboh nyang bernama kitab Tuhfatul Raghibin. Hana meuha kitab nyan, daerah 7000 rupiah tu. Neukalon hinan kalimat-kalimat yang sering kita ucapkan, di mana kalimat tersebut dapat menghantarkan manusia yang mengucapkan kalimat tersebut keluar daripada Islam. Nauzubillah. Bahaya. Watèe tapeugah, untuk apa maulid Nabi? Apa pentingnya maulid Nabi? Nyan sama ngon takheun meunoe. Untuk apa lahir Nabi? Apa pentingnya lahir Nabi? Karena merayakan maulid, merayakan hari kelahiran Nabi yang mulia. Makanya bahaya. Bèk deungoe mi. Kita untuk membuktikan sebesar apa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu dapat kita baca sendiri tu. Kita baca ke tu? Sejauh mana kalian mampu berkorban untuk Nabi? Sebesar apa kalian korbankan baik harta, tenaga, pikiran kalian untuk merayakan hari kelahiran Nabi? Sebesar apa? Maka sebesar nyan pula kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan pernah ada titik keraguan dalam hati kita bahwa nanti sang penolong kita dari jalur manusia itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Sabe-sabe mi taingat kepada Nabi, bèk tuwoe tameudoa, tameulakèe bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana. Limpahkanlah rahmat dan karunia-Mu serta kasih sayang-Mu kepada junjungan kami, manusia yang agung, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Curahkan kasih sayang-Mu, ya Allah, serta kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Ureueng syiek lôn nyang meutuwah yang berbahagia. Sabe tameulakée keu Nabi, nyang tameulakée nyan Allah akan limpahkan kepada orang yang meminta kesejahteraan kepada Nabi. Inilah kalimat, sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, 10 goe Allah neumeuseulaweuet kepada geutanyoe. Jangan pernah ada keraguan. Juga kita doakan juga kepada para sahabat yang mulia, demikian kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar di sisi Allah. Demikian kepada ulama zaman, ulama yang mantong Allah peutinggai, Allah sisakan di teungoh-teungoh manusia pada akhir zaman nyang lagée nyoe rupa. Ureuëng syik lôn, ulama jangan pernah kita sakiti, bék deungoe. Jangan pernah kita melawan satu kata daripada ulama. Karena tanpa ulama, posisi Aceh bukan seperti yang kita lihat sekarang. Kon lagée uroe nyoe persatuan kesatuan ureuëng Aceh, meunyoe teukeudi kon karena ulama. Bagaimana Aceh tempo dulu? Karena ulama. Maka uroe nyoe teungku centang perenang kehidupan masyarakat Aceh. Ini menandakan kurangnya geutanyoe bersatu untuk menghormati dan mencintai para alim ulama. Berapa banyak orang-orang yang sudah berani mencaci, dihujat ulama, nyoe bék na bak karakter bak generasi-generasi Aceh. Karena cukup kita sayangkan. Ureuëng syik lôn, takalon aneuëk-aneuëk geutanyoe uroe nyoe dét na lalée ka. Hana lé bak jalur-jalur, yaitu menuntut akan ilmu pengetahuan agama. Ini tanggung jawab kita bersama. Mandum geutanyoe nyoe. Nyoe tanggung jawab di keu Allah tengok. Makanya takalon jalur memperingati Maulid Nabi tengok, jangan pernah ada keraguan dalam hati. Mencintai Nabi. Nabi manusia yang agung. Keagungan Nabi bukan kalimat pada bibir lidah manusia. Akan tetapi Allah sendiri yang menyatakan, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Bahwa sesungguhnya engkau, hai Muhammad, mempunyai perilaku yang begitu agung. Maka wajarlah ureuëng syik lôn. Neukalon bagaimana istimewanya Nabi. Nabi ie babah. Ie babah Nabi jeuet keu peunawa teungku. Bahkan ditandingi, na ureuëng nyang menandingi kan? Ipeugah jih termasuk Nabi cit. Yang bernama Musailamah Al-Kadzab. Kenapa diberi julukan Kadzab? Artinya sang pendusta ulung, seorang pembohong. Sabe-sabe teungku jirayu manusia bahwa kon Muhammad Nabi. Peue cit lôn. Neu istimewa that Nabi yang mulia mi, neu istimewa. Di suatu ketika na ureuëng geujak cok ie. Keubeutulan mon bak geunak cok ie nyan jibeudôh bèe hana mangat, hana mangat bèe. Tiba-tiba Nabi kita pun lewat. Kheun awak nyoe, itu kan ada Rasulullah. Ya, kita minta saja bantuan. Dia kan seorang nabi, pesuruh Allah. Jihôi lé ureuëng, "Muhammad, Muhammad, bantu kami, Muhammad." Neujak Nabi bak munjing nyan, bak babah mon. Pakon tanyong lé Nabi, "Muhammad, ie mon nyoe tiba-tiba mengeluarkan bau tidak sedap. Bisakah engkau membantu kami?" Nabi geutanyoe ayah, geurudah ie babah, biôk teugat. Cit geupeuduek lé Nabi lam mon. Jibeudôh bèe, subhanallah. Imbang-imbang ngon bèe kasturi jibeudôh nyan ie babah Nabi. Tersebarlah berita nyoe sampai trok bak punyueng Musailamah Al-Kadzab. Dia tidak terima. Peue peugah lé Musailamah Al-Kadzab, "Itu sihir Muhammad. Kalau cuma demikian, bukan saja Muhammad, saya juga bisa. Kau undang lôn tiga." Diundang lé awak nyoe, hai, ie mon hana bèe kan? Hana teupeu abi keu lé awak nyoe. Ka undang si Musailamah nyang tiga lé. Meunyoe Nabi barosa tangieng ie mon mubèe, geurudah Nabi, beurubah göt laju ie mon, beudôh mangat bèe. Nyoe ie mon tanyoe ka hana masalah sapeue, ya. Ci hôi si Musailamah dia, kayue rudah bak jih, beudôh bèe. Ihôi tengok. I Musailamah nyang pih cukôp pede, jak si jih. Troh keunan aku teupeu baca dua-dua krek dapur tengok. Irudah. Ibeudôh bèe geumaté bui teungku. Ikheun lé awak nyoe, "Peue teuk kapeugah buet lé kah? Kapulang geusot, dong, geusot, geusot." Ipeucrok lé awak nyoe teungku meutuah, jilét Musailamah Al-Kadzab. Itulah diberi julukan dia sang pendusta, sang pembohong. Tidak bisa orang bisa menandingi. Siapa Nabi? Hanjeuet teungku. Dari dalam kandungan sudah mendapatkan kemuliaan. Lam kandungan. Bahkan kalau di riwayat Nabi Allah Adam alaihissalam, sigohlom lahé teungku. Kemuliaannya itu luar biasa. Memang jelas. Kelahiran Nabi itu jelas seperti apa yang Allah katakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabi lahé membawa rahmat bagi sekalian alam. Semuanya menanti teungku. Semuanya menanti kehadiran dan kelahiran Nabi yang mulia. Makanya ini semua teungku, tidak ada yang sia-sia dalam pandangan Allah. Malam nyoe neuteubiet keunoe mi. Nyang hana yub tenda, nyang i luwa tenda. Nyan teuk rhot embon ateueh ulèe droeneuh. Alhamdulillah, singoh jiék saksi di yaumil kiamah. Semua teungku. Makanya ureueng inong mi, watèe neumagun, ini nyan kan, katanya kan gohlom maulid kan? Gohlom. Watèe neumagun nyan neumeuseulaweuet mi. Bèk pép-pép. Nyang pép-pép hana jadi. Cuba tanyoe meunoe maksud kan? Maulid singoh beungoh. Ini contoh singoh beungoh. Malam nyoe kan rata rumoh nyoe. Mupakat ngon peurumoh, singoh putasi keu lé ureueng inong. Ata sitik jih ju dua boh, manok dua boh. Sablong kot surèe teuk itu meu-2 kilo surèe teucang. Göt peudeh rancangan malam. Keu lé ureueng inong, nyan iték ngon manok neuba u pasai singoh beungoh. Jadi na membantu bacut. Keu lé ureueng agam, "Oh, jeuet, jeuet." Si beungoh-beungoh teungku, cok manok, cok iték pasoe lompang. Ureueng agam geuba ju pasai. Lheueh jipeugleh mandum, jeuet jipeugleh. Watèe geupuwoe geupeuduek ikeue pintoe rumoh. "Empat beuh. Mai droe ho nijak. Wak jép kupi lé waneuk. Bèk trép, bèk neukubah kèe sidroe nyoe." Oh, ka bèrèh, teunang meudoe. "Empat ho, empat ho. Jép kupi, ya." Rupanya trok bak keudè kupi nyoe cukôp lagak filem tuwoe keudè. Lalè keu nonton TV kan. Tiba-tiba ipeugah pengumuman di masjid, "Kepada masyarakat nyang na neumeukhanduri maulid, meunyoe ka masak khanduri ka jeuet neuba u masjid, biar sama-sama kita cicipi dan kita nikmati bersama para tamu undangan." Baru teukeujot nyan, "Kapalo ikei tuwoe." Woe teuh lakoe nyan. Kutamong pubèe, kutamong pubèe. Nyoe meunyoe kutamong meuramah kèe. Geuteubiet ju ureueng inong. Pat neusangak nyoe? Bak pakat peugöt mulod aré keudeh neukeubah kèe sidroe na peue kulugi-lugi kèe bak beulangong inan. Peue agam-agam hanjeuet pakèk. Nyan ka hana lé maulid nyoe, hana lé. Neukira ju teungoh prang Israel ngon Iran nyan. Hanjeuet, geuh beuna keusabaran mi meutuah. Meunyoe emang gét, berarti meunan keuteuntuan Allah. Dalam keusabaran, neublender alat nyan, neumeuseulaweuet keu Nabi. Peulom neutagun bu. Lôn tanyong bak droeneuh Umi. Ya, lôn tanyong bak droeneuh. Watèe diazan, kana di masjid kan? Diazan. Biasa lakoe tanyoe kok payah keu jak u masjid. Nyoe hana geudeungoe lé ureueng agam, lôn peugah, tapi keudroe-droe teuh nyoe. Keunan neukheun lé droeneuh, "Ayah, neujak keudeh u masjid hai." Göt keudeh tapeugah. Kan neujak neujak seumayang, peugah beuke kèe klo. Kèe deuh kudeungoe azan. Keu nyang keu droen deuh deungoe azan, tapi hana jak. Enteuk kujak, watèe teuingat. Na pernah lakoe tanyoe meunan? Na, sidroe dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 10, 10. Nyan mi, hék neupeugah bak suami, hana geupeu'oh. Na aneuk pun lagèe nyan, hana ipeudeungoe. Ubat jih cukup gampang. Ubat. Watèe neurah breuh. Ngieng keunoe, ngieng keunoe, Umi tiga. Ya, ngieng keunoe. Nyoe ubat, ubat. Watèe neurah breuh kan biasa uneun kan, uneun neuputa kan, meunoe kan? Nyoe. Peue hana rah-rah breuh ngon jaroe nyoe ngon aki. Nyoe neurah breuh uneun. Ah, meunan lah jaweueb. Peue hana pajoh breuh lé, kadang kai pajoh uneun batèe nyoe, hana teupeue lé. Uneun kan, uneun, ngieng keunoe, uneun. Nyan meunoe. Watèe neurhah breueh dalam plôk yong ma nyan uneun kan, uneun. Uneun itu adalah lambang putaran kanan. Neudeungoe beugöt? Putaran jih ke kanan. Nyoe adalah isyarah daripada putaran jam. Jeuem. Setiap putaran ke kanan itu akan menghabiskan energi. Putaran ke kanan habéh energi. Karena jeuem iputa uneun habéh energi. Energi dari mana? Dari baterai. Maka jih sabe-sabe habéh baterai tanyoe karena jeuem iputa uneun. Pakon suami droeneuh hék neupeugah teungku han geudeungoe, habéh baterai. Karena puta uneun dan neurhah breueh. Memang kiban cara teungku, singoh neurhah breueh wie, putaran kiri. Itu adalah gambaran orang yang sedang tawaf di Masjidil Haram atau Ka'bah. Yang putarannya ke kiri, dia akan menghasilkan energi. Maka diajarkan oleh ulama, ketika mencuci beras, putarannya ke kiri, lantunan salawat. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Wie, neuputa wie, wie ju. Ka. Neubaca ya Latif, ya Latif, ya Latif. Lhèe goe. Neutiup bak ie nyan. Neuboh lé ie nyan tigo, tamong ie laén. Peugöt lom lagèe nyan ngon seulaweuet, ya Latif lhèe goe, boh lom ie nyan. Sampai tiga kali air. Ie nyang keupeuet, ie nyang keupeuet. Neumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, ngon beureukat lôn meuseulaweuet keu Nabi dan beureukat lôn baca salah satu daripada huruf Asmaul Husna, ya Allah, berikan kelembutan dan lunak hati suamiku dan anak-anakku." Nyan doa, tiup bak breueh. Boh ie neutagun. Insya Allah mulai singoh hana habéh baterai lé deungoe. Nyoe, pakon jinoe han geutem turot, padahai kan kalau yang namanya nasihat yang baik, ureueng agam wajéb deungoe nyan, walau ata ureueng inong peugah. Inilah dalam rumoh tangga tu. Oh, watèe takalon Aceh uroe nyoe ka mulai jiôh daripada peradaban-peradaban Islam. Pakon Aceh jameun Teungku meudeh, ummi, jinoe dapat sama-sama kita menyadari bahwa kita pernah melewati masa-masa, peue kheun awak nyoe kheun nyan. Jadul, zaman dulu, tahun 90-an. Nyan mandum teuingat tanyoe. Watèe nyan hana lom na lampu nyoe. Paling-paling ureueng nyang na kemewahan sedikit kan, agak berbeda lah kehidupannya. Paling-paling lampu kawöh gaki nyan. Peue ya? Surungkeng. Ya, nyang leubeh-leubeh harta bacut, surungkeng di rumoh nunggu, pumpa. Nyoe minyeuk lampu. Jameun minyeuk lampu nunggu. Masa Soeharto, masa Soeharto minyeuk lampu. Karena kan jameun model antri jerigen. Ah, jak ya antri minyeuk lampu ngon jerigen jameun masa Soeharto. Jinoe masa Prabowo, masa Prabowo jadi oke gas, maka jih gas meutamah sulet mita. Nah, jadi memang lagèe nyan jih na aturan main rai. Boh minyeuk lampu wéh, oh. Panyöt phop nyoe tanyoe gasien, ya. Panyöt phop, panyöt culot nyan. Meunyoe tapeugöt PR agak toe bacut teungku, sipunoh idôm tu nyan. Tapi rata rumoh, rata rumoh lantunan ayat Al-Quran. Alif teubaré dua, an teubaré dua, in teubaré dua, un, an, e, un, ba teubaré dua, bun, ba teubaré dua, bin, ba teubaré dua. Rata rumoh tadeungoe sinaran-sinaran cahaya bacaan Al-Quran. Tapi seiring berjalannya waktu, kenapa Aceh hari ini sudah serba canggih? Bahkan di meunasah-meunasah tempat balai pengajian hana lé manusia. Pakon meunoe ka Aceh uroe nyoe? Apa yang salah itu tentu saja ada pada individu itu sendiri. Geutanyoe nyoe. Kenapa begitu cepat berubahnya karakteristik keturunan-keturunan Aceh? Ureueng syiek lôn, jameun kon dikenang Aceh nyoe adalah sebagai julukan Serambi Mekah. Karena semua itu terjadi, Teungku, peradaban Islam terbesar di Asia Tenggara itu Aceh. Tapi pakon Aceh uroe nyoe hanjeuet lé keu contoh. Bahkan lagèe kamoe jak pidato, Teungku, meunyoe agak-agak u luwa bacut lagèe Sumatera, malèe. Malée teuh tapeugah Aceh, i dalam peunyakét saja. Tidakkah kita ingat bagaimana perjuangan indatu-indatu Aceh tempo dulu? Ureuëng syiek lôn. Pulau Jawa, Teungku. Pulau Jawa masih kosong. Pulau Jawa masih kosong. Belum ada terdiri satu negeri apapun. Bahkan banyak yang tidak terima penyampaiannya, Teungku. Ada yang mengatakan gini, "Ustaz, bukankah Aceh itu bagian daripada Indonesia?" Benar. Itu tidak kita nafikan. Nyoe. Tapi kapan? Itu patut dipertanyakan. Tatanyong, mi lôn tanyong bak droeneuh. Kapan proklamasi kemerdekaan Indonesia? Beutajam, beutajam, beuhi geutatanyong bak ureuëng. Pajan diproklamasikan kemerdekaan Indonesia? Hai! Nyang ka jeuet kupeugah bèk lalé. Ni kubah ilée HP nyan, nyoe ka biet-biet ha nyoe. Droeneuh inan pun puliah inan ilée. Kubah ilée. Pajan diproklamasikan Indonesia merdeka? 1945, kan? 1945, itamong Belanda u Aceh. Peue thon? 1873. Ketika Belanda itamong u Aceh, status Aceh adalah sebuah negara yang berdaulat. 1800. Sementara Indonesia gohlom mantong pulau tu, pulau-pulau Jawa. Gohlom jeuet keu saboh negara. Ureuëng diakui bahwa Aceh lah peradaban Islam terbesar di Asia Tenggara. Bahwa ureuëng-ureuëng jameun, Teungku meutuah, Semenanjung Melayu. Pakon geupeunan deungon Serambi Mekah? Karena jameun ureuëng geuneuk jak u Tanoh Suci, belajar manasik haji, hana bak teumpat laén. Hinoe peradaban Islam, ureuëng ijak u Aceh lé keunoe. Meurunoe manasik haji, baru beurangkat u Tanoh Suci Mekah Al-Mukarramah. Demikian kemuliaan Aceh. Makanya ureuëng syiek lôn, watée takeunang Aceh uroe nyoe, ya Allah, segala kemaksiatan ka bertaburan di Aceh. Akankah nantinya ketika kita bertemu dengan para-para pejuang, contohnya Teungku Umar, Cut Nyak Dien, Cut Mutia, Cut Keumala, Panglima Polem, apa nantinya yang mesti kita jawab? Mereka, Teungku, rela dan sanggup kehilangan darah, bahkan nyawa mereka untuk mempertahankan bumi mulia Aceh Serambi Mekah. Teudong daulat Aceh, Teungku, diangkat salut lé gob. Tapi pakon seiring berjalannya waktu, mereka kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala, tinggallah Aceh kepada keturunan-keturunan Aceh. Pakon uroe nyoe han lé tajaga, Teungku? Peradaban Aceh ka abéh rusak, akhlak moral Aceh luar biasa ka hanco. Takalon bak media-media sosial, fitnah ka aneuk-aneuk Aceh itu meunak. Apakah ini peradaban Islam di Aceh? Pertanyakan pada diri kita. Lôn nyang hai kuteumike, Teungku, na inong alai inong mumang padé, Teungku, imanoe inan ngon bajée daster, Teungku, la ilaha illallah. Peue hana lakoe, ikei hai kuteumike tanyan that-that. Lakoe pih lagée lintah keunong bakong meunoe. Ameudeh kai peugah, tanggung jawab kalian di hadapan Allah. Istri kalian biarkan dalam kemaksiatan. Maksiat ditonton tuboh jih lé ubena manusia nyang na lam donya. Teungku nyan hana lé lakoe, Teungku, janda mumang nyan. Ka jeuet janda, hana ma, hana yah, hana aduen, hana adoe. Peugah that. Meunyoe memang kira-kira keuneuk peugöt droe lagée barang Medan, bék kaba nan Aceh. Amé nan nanggroe ma kideh, bék kapeugah lé nan Aceh. Malée teuh Teungku, malée teuh. Gob dari luwa i nonton. Ayo that ka Aceh inoe. Nyang gohlom taeu bak-bak pesta, oh, ngetren that Aceh meunyoe pesta peue rhah-rhah na. Lambat that. Di Aceh ayo that meunyoe pesta jinoe kana MC hai. Oh, peue rhah. Hai MC hana salah, ijih inan kana bu jih, ha? Jih kana bu inan, hana salah jih, bèk salah. Ureueng po rumoh nyang lheueh hana utak takue ikei. Kan sekedar untuk memberikan sambutan, itu tidak masalah, tidak terbentur dengan norma-norma Islam. Tapi janganlah sampai berlebihan. Nyoe bak meunan Aceh. Ya, selamat pagi kepada para tamu undangan yang telah berhadir. Marilah kita mencicipi sedikit makanan yang telah disediakan oleh tuan rumah. Itu kan tidak masalah. Ikei bak sambung atau ujong nyan, nyai keuteumike, bak ujong. Nyai memang geuyue lé tuan rumah, MC pun itu pun je kan. MC, takak izinnya kepada linto barô, berhubung ini acara sudah di penghujung acara kita, tampilkan linto dan barô, di panggung ka peugah mama keu jinoe ka goyang joget-joget leumo inoe. Bangai tuah maté ureueng. Nyan teuh tanyong phon peue adat Aceh nyoe, pat Aceh adat-adat meunan kong-kong keureuja nyoe. Jameun teuh keuneuk peuputoh huköm inoe di Aceh, Umi. Kalian tahu kan ada apa nama yang megah di Aceh? Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Allahummaghfir lahu, kata nyan. Atau yang dikenal, apa, ke Syiah Kuala. Beliau adalah Qadhi Malikul Adil dalam struktur pemerintahan kerajaan Sultan Iskandar Muda. Dipanggil oleh Sultan Iskandar Muda. Duek, Malikul Adil. Geuhôi, Po Teumeurhom. Sama-samalah kalian bentuk bagaimana adat istiadat budaya Aceh dan bagaimana hukum-hukum Allah kita jalankan di bumi Aceh. Nyan geuduek geumeurumbok, ayah. Nyang lôn cukup teuteukun dan salut. Ureueng syik lôn geutanyong lé Po Teumeurhom, bagaimana hukum tayub surune kali, Teungku? Untuk memutuskan hukum surune kali, lhèe uroe lhèe malam gohlom putôh. Dubnan hati-hatinya mereka menentukan bagaimana adat istiadat Aceh ini supaya tidak terbentur dengan hukum Allah. Tapi seiring mereka telah berangkat geuwoe bak Allah, neukalon uroe nyoe putra beugeuteun kata beugöt. Nyang hareuem ka tapeuhaleue, nyang haleue tajeuet peuhareuem, kita bolak-balik hukum Allah. Ada wewenang apa kita tentang agama? Nyang lagèe na mantong tapeubuet huköm Tuhan. Icamong péng koperasi merah putih. Meusidroe hana soe musoh, hana. Seungab mandum pulang peuen na péng. Hareuem ya tetap haram lah. Untuk apa ada seorang pemimpin? Keupeue na tuha peuet, tuha lapan, sekdes, perangkat desa, keuchik, teungku imum, keupeue nyoe? Ikei kupeugah meunyoe nyoe han ék lé neutham di Aceh, di Aceh hana peureulèe keuchik, di Aceh hana peureulèe imum lé teungku, neugeusé teungku deh, geusé. Tumak mantong inan. Neutham di nyoe buet-buet haram jadah ka itamong u Aceh. Hana tu, seungab na lagèe uleue lan. Nyang haram, haram lah. Jameun ka lôn kupeugah, jameun ka lôn kupeugah. Meunyoe nyoe hana soe tham neukalon ukeue leubeh parah lom itijeuet peugöt. Ya, baru-baru ini sudah launching. Ipeugöt lom yaitu, main domino itu dilegalkan. Nyoe bit hana ukak nyoe keu peugah nyoe dua. Kiban cara dilegalkan sesuatu yang diharamkan agama? Oh, nyan teungku ka hana tameu'en péng. Nyan bèk niat prak badong bak bawa ureueng laén ya deh. Haba pungo nyan. Nyoe teungku neueun deuh, ikei meunyoe ka ilhab broh, ku nyan hana kuteupeue ureueng-ureueng tuha lam gampông. Ka teurimong ju ka peugöt puang galak ju. Ka maén lom catur, ka maén lom meudeuneuek batèe ju. Sabab jeuet. Nyang namanya teungku meunyoe hana tatem menjaga-jaga teungku, neukalon akan leubeh rusak dan parah lom teungku itamong peunyakét keunoe. Di mana uroe nyoe hana lé soe cegah. Semua mereka pura-pura tidak tahu teungku. Nyoe keuh nyoe nyang sabe lôn sampaikan, kita yang menduduki sebagai pemimpin Aceh. Bèk neulegalkan sesuatu nyang han item bak agama. Gob idéh dari luar, dari Jakarta dia cetuskan, boleh untuk Jakarta, tapi tidak untuk Aceh. Kalian selaku orang Aceh, putra Aceh, keturunan Aceh, suarakan kalau ini bertentangan dengan agama kami. Suarakan. Nyang peue, ya? Soe po neuh cit dan suntik KB jidat. Ha, na can lagèe. Nyoe tugas geutanyoe, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Meunyoe kon neupreh na lom mantong teungku beuh, na lom, na lom di Aceh. Akan leubeh parah lom. Ka lôn peugah ilôn. Geutanyoe bèk sampai utak geutanyoe bisa diolah, bisa dipermainkan. Tidak. Umi. Na teuingat droeneuh jameun watèe rencana Bill Gates. Bill Gates kalian kenal? Bèk hék kèe peugah lé. Ha, nurui kan? Sering jak-jak ulang tahun jak bloe pli. Jak bloe terasi biasa. Bill Gates. Bill Gates nyan adalah biang kerok dunia, si tukang peukaco donya. Baroesa na irancang teungku inak peugöt virus baru. Nyang virus corona tangkong nyang peugah awak nyan. Ipeugah baroesa inak peugöt lom, je virus baru, virus, bukan virus engkong lé, peugah. Ureueng meunyoe hana taantisipasi deungon vaksin teuh ureueng hingkong ipeugah. Mangko beugai kèe meunyoe hinoe bak tanyoe hana payah keunong virus nunggu, memang hi ka hingkong lom. Kok bahaya nunggu, kok bahaya. Apabila jih ka diikut campur nunggu, lôn teumakot lôn. Nanti kejadian kita seperti COVID-19 tempo dulu nunggu. Berapa banyak orang-orang pintar, pejabat-pejabat tinggi itu, yang semuanya rela dibeli dengan uang kepintaran mereka, maka status mereka berubah menjadi orang-orang jahil dan bodoh. Mandum patéh. Covid nyan na. Ipeutakot ju tanyoe. Lagèe tanyoe manyak-manyak tanyoe geupeuyö lé mak teuh. Oh, bèk kajak keunan na burông. Burông, hantom tanyoe, kiban hi burông, hana ureueng tanyoe. Tapi watèe ipeugah bak lôn nyan na Covid, Teungku, Covid nyan kiban? Dia penyakit, dia semacam virus bakteri, dia tangieng. Hai han deuh batik ok. Kon. Awak laén wajéb pakai masker. Ikèe han kupakai, beurangkaban han kupakai. Bukan melawan ketentuan pemerintah. Banyak peraturan-peraturan konyol pun tak ikut. Kubai Honda kèe gok-gok, kubai Honda itu tu, kenapa tidak pakai masker? Kupeugah kèe hana sakét. Ini adalah anjuran dari pemerintah, wajib menggunakan masker. Bagi yang sakit, kupeugah, yang sehat, keupeue masker? Ikèe teungoh sehat, göt keudéh kupeuleueh nafah. Meuteupeue tai gob droe kumantong nafah. Ngon kupakai masker, han kupakai kèe. Karena masker itu untuk mengantisipasi penyebaran virus yang sudah terdetek ataupun ka keunong virusnya. Pakai supaya tidak menular bagi orang lain. Logikanya demikian untuk pemakaian masker. Jadi, dia kata, "Pakai, pakai ju." Cukup sakét, Teungku. Peradaban Islam berapa banyak dirusak, Teungku, dengan adanya Covid barosa. Itu percaya atau tidak, kalian mau akui atau tidak, itu jelas program Yahudi alaihi laknah. Cukup sakét, Teungku. Neupeugah lé Nabi ni, bi-bi saleuem, "Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum, Pak." Hanjeuet lé bi saleuem, Teungku. Tem meurumpok hanjeuet mumat jaroe. Lagèe leumo ju meunoe. Irubah, Teungku, irubah. Hayeue that. Ureueng-ureueng inong deh geujak bloe eungkôt u pasai kan. Allahu Akbar. Hanjeuet jak toe-toe, keunong virus. Kiban cit ureueng meukat eungkôt idéh. Kita lé ureueng inong, "Nyang padum? Nyang toh? Nyang nyoe, nyang nyoe, nyang nyoe, peue nyang nyoe? Nyang idéh." Siteungoh jeuem bak tapeutupat eungkôt teuh mantong. Nyoe hana Covid budok nyan tinggai tanyoe nyoe padum. Boh. Nyoe idéh. Kheun lé ureueng meukat eungkôt, "Nyoe jeuet! Kaboh ju padum! 50! Boh, boh, boh!" Kheun lé ureueng inong, "Nyang 4 péng boh!" Oh! Kheun lé ureueng meukat eungkôt, "Hana yum sagai kèe meukat eungkôt, ipéng itiek teuh kèe." Ka beureh, ka, ho, cok eungkôt bang, ho. Pungo. Asie kotak katik kan, nyoe sabe-sabe kupeugah Teungku. Ingatlah bagaimana perjalanan Imam Abu Hanifah, Teungku, ya. Ini sudah ada pelajaran tempo dulu, Teungku. Akan ditamong aliran-aliran Yahudi nyan dari sektor pemerintahan. Watèe nyan Imam Abu Hanifah, Teungku, ditekan untuk menjadi kadhi pada pemerintahan masa beliau. Ada tiga ulama, Teungku, termasuk Imam Sufyan Ats-Tsauri. Nyang sidroe teuk, Teungku, bèk lôn peugah nama karena beliau ikut dirangkul oleh pemerintah bak masa nyan. Imam Sufyan Ats-Tsauri, Teungku, geumeularikan diri, tidak terima bahwa diyue keureuja bak pemimpin nyang zalim, bak pemerintah nyang zalim, han geutem. Imam Sufyan Ats-Tsauri. Sementara Imam Abu Hanifah rahimallahu taala, ureueng syiek lôn, beliau tidak lari, juga tidak menerima ajakan pemerintah. Geuduek bak posisi droe. Geuteupeue ini adalah tantangan udép. Ureueng syiek lôn tetap ditangkap. Dia seorang imam mazhab terbesar. Awal-awal imam mazhab, Imam Abu Hanifah, idrop lé pemerintahan bak masa nyan, dicambuk sampai beukah rueng geuh. Disiksa, Teungku, bahkan jibi racun sampai neuwoe bak Allah dalam keadaan keunong racun dalam penjara pemerintahan bak watèe nyan. Kafé Yahudi hana akan iem, Teungku. Tetap mereka akan membuat rancangan-rancangan yang nyata-nyatanya untuk memadamkan cahaya Islam. Inilah tanggungan geutanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Bagaimana nèk syik tanyoe, indatu tanyoe berjuang jameun Belanda nyan hareuem jilhô bumoe Aceh. Belanda. Geumeusumpah, geumeumaté, Teungku. Hanjeuet tamong. Bahkan Cut Keumala di Krueng Raya. Ngon ureueng inong ngon pakaian Aceh, rencong sikrek, geukheun bak pasukan inong balée, "Hinoe tapreh, kadang teuk Belanda itamong rot pesisir laôt." Kheun sidroe inong balée, "Po Cut, ci neukalon ipat sang lagée kapai Belanda ka itamong keunoe." Peue kheun lé Cut Keumala? Cut Malahayati tu. Meunyoe beutôi Belanda nyan itamong rot pesisir laôt, tamat, demi Allah, laôt nyan kupeugöt keu kubu jih, nyan dum beurani, Teungku. Hana teumakot gob, nyang penting kafé bék meucuca lam bumoe Seurambong Meukah. Tanyoe uroe nyoe kai beurangkat. Belanda kai woe, huköm Belanda mantong tapakai. Huköm Belanda bék neupeunafi, Teungku, bék neupeunafi. Takot jeuet keu munafik nyang memang kon, tetap kon dalam Islam. Berani tidak kita sampaikan? Peugah. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih. Fa illam yastati' fa bilisani. Fa illam yastati' fa biqalbi." Meunyoe deuh takalon satu kemungkaran, serukanlah. Yang pertama, lawan dengan kekuatan. Siapa? Kekuatan siapa? Biyadihi. Yadun itu tangan. Tangan artinya orang yang mendapatkan kekuatan, orang ada kekuasaan, ada power. Ajak mereka. Kemungkaran semuanya bisa kita tumpas kalau kita bersatu. Apalagi bak malam nyoe Teungku, pihak kepolisian dan TNI juga ikut hadir dalam acara geutanyoe nyang meutuah nyoe. Kan cukup mudah. Artinya ada pihak kepolisian, ada dari pihak TNI. Rangkul mereka. Peue maksiet nyang han ék tatumpas, meunyoe kon roh tanyoe-tanyoe dalam buet peukara nyan, Teungku meutuah. Sakét that. Tapi hana soe tam lé. Semuanya kalian telah terjerumus dalam perkara-perkara yang dahsyat. Lagée nyoe taneuk cok pulang Aceh bék neumeulumpoe, Teungku meutuah. Mi, teuh lôn kalon bak adat. Hi-hi Aceh nyoe lagée jineuk woe dela, Teungku. Lagée jineuk woe maruah kembali. Jinoe teuh taneuk peugah meunoe, ureueng inong le hana setuju, Teungku. Neupatéh bék. Até tapeugah meunoe. Oh, na rencana, na seunang neuh tacok pulang Aceh. Na rencana tacok pulang Aceh. Ureueng inong ka geumeusa-meusa sabé keudroe-droe. Meunyoe Aceh lé tacok pulang BLT ndai bi dah. Cerita ureueng inong keunan tinggai. Maka jih na teumpat-teumpat deh kupeugah ilôn, tacok pulang Aceh kali nyoe, ureueng agam. Tacok pulang Aceh Teungku, kita Aceh merdeka, Allahu Akbar. Ureueng inong kayo. Kutang ilôn pakon mi, Teungku PKH ibi lom teh. Hai mi meutuah, dek na lé péng PKH, bék mumang ngon PKH lah, sabé kupeugah. PKH 300 ribèe droeneuh ka lagèe ureueng meurumpok. Buleuen teungoh malam saboh sidroe. 300 ribèe. Kok teuga peungaruh PKH nyan, kok teuga. Teungoh malam ureueng ka abéh teungeut poh 2 malam, tiba-tiba imusoh mic. Ureueng inong pantang geudeungoe su mic nyan. Geupugoe lakoe geuh. Ayah, neubeudôh lé. Beupeue lé ka poh 2, na musoh mic nyoe. Meupeuteupeue keu su mic, kadang umum pengumuman bantuan. Keumpeuen. Abéh pungo dum. Umi. Nan teupeue droeneuh status Aceh uroe nyoe kiban geumilang. Dukungan cukup kuat. Presiden uroe nyoe meubere that ubah teupeue deungon ligoe. Bere that ubah. Bung, tiba-tiba iwoe na maruah Aceh. Geuteken lé para Prabowo Teungku. Bersama yaitu pemerintahan Aceh Teungku. Jiwoe dela nanggroe teupeuék bendera bintang buleuen mandum. Kita semuanya bersaudara kembali. Ureueng syiek lôn. Pakon tanyoe nyan tapi ta-idam-idamkan Teungku meutuah. Bukan untuk membuat permusuhan baru. Artinya kita sudah merdeka dari berbagai hal, dari berbagai lini dalam kehidupan, semuanya dalam status merdeka. Hasil bumi nantinya kita kelola sendiri. Dek na tambang Teungku meutuah, tambang emas, dek na migas di Aceh, luar biasa hasil yang melimpah ruah di Aceh. Tapi uroe nyoe Teungku meutuah, ketika dikelola oleh sebagian oknum-oknum yang jahat, semua itu diambil oleh mereka. Tidak kembali pada kas-kas negara, tapi kembali kepada kas-kas keluarga ureueng syiek lôn. Ini yang kita sayangkan. Maka seandainya Aceh nyoe status didong kedaulatan lagèe jameun lom, maka ureueng syiek lôn, nyan peulola keudroe jinoe ka geubuka, yaitu jalur perdagangan Aceh langsung dengan Malaysia. Man putra Teungku keuntungan. Hai. Lôn tanyong bak droeneuh. Ôn pisang. Nyoe meunyoe na lampôh-lampôh kosong ka jeuet neupula bak pisang nanggroe neupati. Bak pisang neupula mandum ayah. Meuhai that yum ôn pisang. Nyoe jinoe neucok ôn pisang neupeugah saboh gulong ubé nyoe Teungku, neuba u pasai. Paléng-paléng bi péng 15 ribèe, 15 ribèe bi. Tapi singoh, ketika jalur perdagangan Aceh, jalur perdagangan langsung dengan Malaysia, sigoe-goe tapanen ôn pisang, tapi di Chevrolet, taba keunan u krukuh, ekspor keudeh u Malaysia Teungku. Sigoe-goe peutamong péng saboh Nmax. Ka pura-pura. Mai teuh gob mangkupu teuma di Malaysia ôn pisang. Keu jih meunoe tu dari Malaysia diekspor keudéh u Thailand ôn pisang. Mang keupeue awak Thailand ôn pisang? Di Thailand na musen Teungku, musen ubé raya. Ipeutamong ôn pisang keunan jikeulola lé awaknyan jiteubiet jeuet keu bolu ôn pisang. Pat tacok? Watèe keuneuk makmu Aceh ôn pisang Teungku, hayeue that. Bèk neuboh-boh keuseumpatan. Pulang baru-baru nyoe kan boh apa, apa namanya itu, Gubernur Sumatera Teungku kai peugah ulah lom. Ipike soe Aceh, Allah Rabbi. Amdeh tanyong-tanyong lah. Udah nggak ngerti kan? Kalau memang dia nggak ngerti, siapa sih orang Aceh? Teleponlah, tanya. Aceh nyoe kon tingkat Sumatera. Seluruh dunia Teungku i gob diangkat salut. Iya keu Aceh. Mangka sabe kupeugah lam dakwah. Sabe kupeugah. Man tanyoe droe teutinggi nyoe. Lôn aku peugah tu ureueng nyang tiga meunoe Teungku kan. Lôn watèe nyan diundang lé ngon lôn kan, masih dalam Indonesia sih, tapi ka pesawat lah pokoknya, bèk lôn peugah pat. Keu meusti kon wak peugah lôn pesawat kon. Bèk brok-brok akai lah. Lagèe nyan troh pesawat, ijumput lé ngon lôn pakai BMW tu, ngon moto mewah, kan upike ju ureueng kaya. Upeugah bak ngon lôn, "Ka mewah that udép inoe ah?" "Am biasa Teungku." "Hai peugah pih jih." "Peugah lôn nyoe ka seupôt tanyoe nyoe. Teumpat nginap nyoe." "Oh, idéh Teungku." Iba teuh lôn Teungku. Bak rumoh kos iba rupanya. Kupeugah, "Hai. Ikah seubeuna jih kiban lé udép keunoe nyoe? Meunyoe kah ureueng kaya, hana mungken kamé lôn bak kos, hana mungken. Hana rumoh kah?" "Hana Teungku, ikèe hinan tikui." "Meunyoe moto?" "Moto gob kèe kunyang that. Kèe tinggai kuju ka meuramah ék roh kunyoe. Meunyoe kuteupeu tiphon kon han kujak, han kujak." Oh, kupike hai ka seunang kadang-kadang jeuet tameusadeue bak jih ni, bi peuluang-peuluang bisnis kupike kan. Rupanya kon. Ipeutamong nyoe, keuneuk cerita kelebihan Aceh bacut ya, supaya kita sadar. Hayeue ureueng Aceh Teungku. Hayeue tanyoe hana teupeue droe sagai. Trok bak teumpat kos nyan Teungku. Ipeutamong lôn dalam, karena kan meunan panyang, inoe na ruang tamu tu. Udeh na. Ikheun lé ngon lôn, "Teungku, tanyoe kamba tanyoe paleng ujong dih." Kan kupeugah meusti ka tamong kah-kah lah bèk kèe sidroe. Sabab awak nyoe inoe, maaf ya, maaf, kita tidak menyinggung suku. Kon tahina suku gob, tidak, nauzubillah. Inoe na Jawa, na Batak Teungku, peue lom, Mandailing. Nyang teupeue-teupeue, pakai tato nyang beujalan bak badan ni. Bajèe hana ipakai. Teungoh main domino, teungoh main kartu nyan, ipèh lé ék droe, ya sijé ipèh ék ngon sinyoe Belanda. Pokoknya main ék lah inan, ipèh-pèh. Nyoe bang keuneuk tamong ku awak nyan kan. Kukheun bak ngon hai. Meusti teumpat-teumpat laén hana bèk-bèk nyoe. Nyoe jiôh kèe kujak keunoe. Teungku teunang, teunang, awak nyan gak-gak that akai. Keu nyoe gak akai, hana tato peugah. Nyoe tato kèe yo ku. Tamong ju keudéh bak ujong nyan, ju Teungku, ilôn kuat mita bu lé that. Kupeugah bèk trép that ka gisa, ikah ka mita bu, teuka woe kèe ka jeuet keu bu inoe. Kok ngeri Teungku, memang meutato badan tu, ha, iya lé, ha? Ureueng bèk-bèk raya. Tamong ju nyan. Ngon lôn jak jeuet mita bu Teungku. Ilôn ban lôn tamong Teungku. Namanya kita kan masuk tempat orang kan adab nomor satu, ha. Kutegur ikèe, mpaga kutegur, "Bang," weh, ikèe, "mi eu ha tu." Ya ikèe peue salah ku apa ikèe tamong ju. "Bang, bang." Hana meudawa pih. Ingat kèe peue ka salah kèe. Tamong ju dalam kamba nyan Teungku, kuduek dalam ayo ku tu. Kunci pintoe-pintoe lom tinggai ku nyoe, peusieng kèe Meulayu nyoe. Pah ngeri-ngeri nyang kupeue keunoe iba kèe, nyoe kuteupeue keunoe maté kèe, han kujak kèe keunoe nyoe sidroe ku. Kira-kira ka 11.30, ngon bunoe hana gisa-gisa jih. Ilôn kumeuleupah deuk ka. Keuneuk teubiet kèe yo keuneuk imamoh lé awak nyan. Kiban cara. Kududoe tingat. Alah tanyoe ureueng Aceh peue yo deuh. Gob yo keu tanyoe Aceh. Teubiet ju. Lôn dong, awak nyan ngon main batèe na. Udong meunoe. Nonton. Han kutegur lé Teungku. Meusti tanyong awak nyan. Kenapa enggak tegur sapa? Ini kita enggak ada tegur-tegur. Tadi udah saya tegur, kenapa saya tidak di apa tadi kan di, enggak dipeduli. Udah enggak ada lagi kalimat yang kedua aku peugah. Rencana meunan rencana. Bang kudong na. Ijingeuk awak nyan. Apa lihat-lihat? Saya enggak lihat abang, kupeugah. Saya lihat kartu nyan. Ma, abang lihat atas saya, kupeugah. Duek ju, duek ju saya awak nyan, Teungku. Ha? Duek ju saya awak nyan. Ingieng ateueh lôn, Teungku, ingieng musoh. Dari mana kau? Ha, mata yang pun, dari mana kau? Oh, dari Aceh, bang. Up! Teudong nafah jua nyan. Mantong ilôn pakon teupeu teudong nafah, Teungku. Ka kureueng hai tarék-tarék lé ka teudong. Kutanyong ilôn ku. Saya dari Aceh, bang. Oh, di Aceh, Aceh itu ngeri ya. Ngeri apanya, bang? Karena Aceh itu banyak GAM. Oh iya. Ini jangan-jangan ustaz ini juga GAM ya? Oh iya, saya lama di GAM, ku peugah keu. Awaknyan kayak musang-musang, Teungku. GAM rupanya ini, GAM ini. Waktu di tahun 90 itu masuk tahun 2000, ngeri kali di Aceh ya. Oh ya, ku peugah. Waktu itu kan saya di hutan bersama William Nelson itu, ada reporter dari Amerika. Itu bersama mereka. Itu kalau orang itu udah biasa saya belah-belah perut itu udah biasa, ku peugah keu. Awaknyan geuten mayoi. Latih awaknyan kon ka salah mita lawan ayo-ayo. Hana main kartu lé, Teungku. Kartu, kartu, kartu sot kai titik tapi-tapi no. Tanyong bak lôn, berarti ngeri ya kalau Aceh dulu ya. Oh, ngeri gua. Kalau saya udah biasa, udah biasa. Kalau lihat darah gitu, minum darah itu udah biasa, ku peugah. Oh, ngeri juga ya Pak Ustaz ini ya. Saya nggak ngeri, ku peugah. Makanya ke mana pun saya merantau, saya belum pernah takut, ku peugah. Udah capek. Kalau AK-47 itu bukan satu saya pegang, dua begini saya pegang. Saya sempat latihan lagi di Libya. Meunyoe masalah mangén hana ubit keu latihan. Memang ya, aneh tanyong, Teungku. Awaknyan, Teungku, iduek ka meukutot keudroe. Ikheun lé ngon, coba tanya Pak Ustaz itu udah makan. Oh, Pak Ustaz udah makan. Peue makan ikei meuka peureumeuntan. Iya mita bu, iya mita rukok, Teungku. Beuna patéh kan? Hai éh awaknyan sampai beungoh, Teungku. Hai éh sampai beungoh. Ikheun bak lôn, Pak Ustaz kalau udah ngantuk kan, Pak Ustaz kan capek tadi perjalanan ya, istirahat aja nggak apa-apa. Jadi abang-abang ini, kami udah biasa kayak gini, biar kami yang jaga Pak Ustaz. Latih ke mama ke han. Ya, keuneuk mayang ngon ureueng Aceh. Lôn éh ayah sampai menjelang subuh, awaknyan meunoe-meunoe mata ijaga keu no. Nyang lôn keuneuk peugah inoe adalah karakter geutanyoe Aceh, Teungku, mantong teumakot gob. Nyoe nyang lôn keumeung peugah. Hana patéh neusi tes, bèk jiôh that, bèk jiôh that. Medan mantong neujak, Teungku, tapi jinoe mé neujak Medan ka memang pai kantô plat sang bèk salah roh. Pungo teubareh pungo. Hai kuteumikir geuh. Tapi tenang ya, kita rakyat Aceh bèk gabuk, Teungku. Ya, jangan mengambil kesimpulan, jangan ambil langkah sendiri, jangan. Karena pemimpin kita hari ini nyan kon ureueng bangai. Nyan beuna patéh. Watèe lôn peugah lagèe nyoe, tahan sejenak. Siat teuk, Teungku, gubernur Sumatera gigit jari, Teungku, hana lé, Teungku. Memang lôn kupeugah, Mualem, jangan biarkan, jangan biarkan. Di gohlom itu soe-soe ureueng Aceh, kupeugah. Nanti satu hari kita buktikan. Potong hubungan dengan Sumatera. Jinoe mantong, Teungku, hubungan bisnis Amerika dan Cina 35% ka dicabut di Sumatera. Maka jih goyang, goyang, Teungku meutuwah. Nyan meukayét lom, yaitu ipeulon lampu. Iya, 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 kuteumikir keu lampu-lampu itu mai peulon nyan namanya. Baru siboh ubé nyan yue gantoe plat kai meu'en lampu lom. Tapi saya instruksikan ya, kita suarakan, bèk neukheun sapeue keu PLN, sayang. Sayang PLN nyan dai peugah, Teungku. Watèe neueu cara kerja awaknyan, tapi kita agak memberikan sedikit masukan kepada PLN GM ya, General Manager PLN Aceh. Han mada ngon lakèe malah. Maksud jih, ya, sabarlah, Pak. Peue sabar, awak kèe teulat dua buleuen, ya, hana ka teumé sabar. Giliran awak kah keunoe, sabar, Pak, ya, sabar, Pak, ya, sabar, Pak. Kita minta doanya, ya. Nanti watèe tabri listrik tiga go meunan dah bukan. Ini Bapak sudah menunggak, sabar, Pak, ya. Tapi Bapak belum bayar, minta doanya, Pak. Lagèe haba awaknyan lah tapulang lom. Ipeulon pajan nyang galak lagi. Kèe nyang cukup sakét até keunan deupeue aneuk tajak kantô PLN, watèe tabayeue kan. Padum ulôn bulan nyoe bayar listrik, Pak? 220. Kok mahal kali ini, Bu? Kok mahal kali, Pak? Ya, ini kan Bapak bayar yang Bapak pakai aja. Nah, tateupeue nyoe tapakai dah, aneuk. Memang hayeue that awaknyan, Teungku. Peugah kerugian lah, han sép péng lôn nyoe. Sabe rugoe. Lagèe na kana ureueng geutanyoe, Teungku, watèe geumeuneuheun. Ureueng geutanyoe na tiep akai meunan, Teungku. Negara keunan inan bak awak tanyoe ticok akai nyan. Sabe-sabe peugah defisit anggaran. Singoh defisit nyoe, singoh hana péng lagèe. Nyoe pajak-pajak mandum memang hana. Yang susah-susah nyan peugah bak tanyoe. Nyan icok akai, akai tanyoe, Teungku. Bak tanyoe icok akai. Tanyoe na cit tameuneuheun, tapeulara udeueng kan. Asai teupèh udeueng, hana jeuet udeueng, Teungku kan, keunong peunyakét. Nyan ka rata ureueng tapeugah nyan. Pak nyang taduek tapeugah, hana jeuet udeueng kali nyoe. Mamulôh-mulôh nyang jeuet keu buet. Ubeuet-ubeuet keunong peunyakét, pss, maté. Meunyoe keunong peunyakét, rata simpang tapeugah pengumuman. Watée panen, meusoe teupeu tan. Nyang keu lagée nyan negara bak watée nyoe contoh nyan. Sabe-sabe han sipék. Kita bukan anti pajak ni, gob nyoe lôn ulang sigoe teuk. Bék deuh sang-sang lôn lôn instruksikan untuk bayar pajak. Tetapi ketentuan dalam Islam, kalau benar ini negara Islam, itu tidak ada yang namanya pajak tu. Hana pajak. Itu pun, itu hukum dasar ya, hukum dasar hana pajak kepada orang Islam, yang ada itu zakat. Dari hasil kekayaan orang-orang kaya dipungut zakat untuk memakmurkan dan memberi sedikit peluang kehidupan kepada si miskin. Itu aturan Islam. Man kadang dia nak jalankan orangnya hukum Yahudi, terserah. Na pajak, pajak na, itu belasting. Apa itu belasting? Ketentuan. Ketentuan dalam agama kepada kafir dhimmi. Kafir dhimmi, kafir yang tinggai lam nanggroe Islam. Dia menghormati agama Islam, tapi dia tetap pada agamanya. Nasrani kah, Kristen kah, apa saja. Bagi mereka dikenakan pajak atau belasting untuk bayar kepada orang Islam. Nyan toh nyang na. Mang geucok kiasan Teungku. Lagée baru-baru nyoe Teungku diedit video lôn ngon Abu Mudi, ya Allah, ya Tuhan. Nyan ureuëng edit nyan meunyoe meuteumé Teungku lam blender tapasoe. Kop payah, kop sakét. Jinoe ya adu geutanyoe ngon Abu Mudi. Soe tanyoe, soe Abu Mudi Teungku. Nyan ureuëng syik, nyan gurée, nyan ulama, teuh tanyoe peue teuma nyoe. Nyang ureuëng edit kureueng ajar Teungku. Sengaja ipupok-pupok, ipeugét benturan-benturan lagée nyan hana gét akhlak nyan. Ah, meunan keudéh Teungku. Meuteukon taneuk peutupat, peue teuma taneuk peutupat. Tapi keudroe-droe teujeuet taduek tapeutupat. Tapi nyang lôn sampaikan bunoe adalah ketentuan. Nyang meunan ketentuan. Maka watée taneuk peugah masalah pajak, sementara hasil bumi Aceh melimpah ruah. Jeuet tapungut pajak dari jalur kias, takias umpamanya kan, untuk taneuk peugah dudoe, tapeugah jalan, jeuet Teungku. Dikala negara geutanyoe hana penghasilan daripada bumi. Nyoe hasil bumi melimpah ruah. Tapi tetap ditekan Teungku. Nyoe ilôn nyang hana sependapat dalam perkara nyoe. Tapi kalau memang mereka tidak membawa nama Islam, itu terserah. Tapi kalau membawa nama Islam, ini tidak ada dalam Islam. Nyang lagée nyoe Teungku, ideugon, takue geutanyoe miskin, cok péng nyoe untuk jok keu pejabat-pejabat Teungku. Kenapa kita bisa mengatakan demikian? Kita bukan menuduh, tapi kecurigaan itu timbul ketika negara tidak transparan mengumumkan di mana hasil pajak yang sudah terkumpul, berapa ratus triliun, dan ke mana anggaran itu dipergunakan. Tahun ke tahun pemerintah tidak pernah transparan dengan rakyat. Makanya kecurigaan itu timbul. Curiga kita bahwa dikemanakan uang pajak. Oh, ya Allah, ya Tuhan. Neukalon meugantoe ngon Menteri Keuangan uroe nyoe. Nyan keuneuk gét thang nanggroe tameulakée bak Allah ureuëng syik lôn. Nyoe masalah bantuan nyan mantong lagée akai jameun laju. Bantuan, lôn pernah lôn peugah lam pidato, lam dakwah na lôn peugah-peugah jameun. Bantuan meunyoe ijok lé Jakarta 1 juta per KK, nyan trok keunan u Banda Aceh lé ka gadôh 500. Nyoe Teungku. 1 juta per KK ijok untuk ureuëng Aceh. Dari Jakarta, ipeupeue péng nyan itamong keudéh u Banda Aceh ka gadôh 500 lé. Dari Banda Aceh ipeupeue kabupaten ka gadôh 250 teuk. Dari kabupaten ipeupeue keunan u kecamatan ilée, ka tinggai péng 100 teuk. Dari kecamatan ipeupeue lom keudéh lam gampông, tinggai péng 25 ribée teuk. Dari lam gampông keu duson ilée ka tinggai péng 15 ribée teuk. Berarti 1 juta dari idéh 15 ribée meuteumé rasa. Nyan masalah MBG, makanan gratis uroe nyoe. Ada Teungku oknum-oknum yang mempekerjakan keluarganya, tapi sistem mereka bekerja, ada yang kedapatan makanan sudah mulat Teungku. Nauzubillah. Na nyang basi, peue lagée nyoe Teungku aturan main. Makanya nyoe kita instruksikan kepada pemerintah per kabupaten, kepada bapak-bapak Kajari, tolong turun tangan. Selesaikan masalah nyoe Teungku. Bék sampai timbul lom. Sang-sang di Aceh ka mulai ideuk ureuëng Teungku meutuah. Nyang model-model meunoe tapeulara. Pancuri-pancuri meunoe bék neupeulara. Usut tuntas supaya mendapatkan kebahagiaan udeb masyarakat siat. Siat taneuk mudeb Teungku meutuah. Kali ka cok lom lé awak nyoe. Maka Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, ureuëng syik lôn, lôn ulang beu mi, meunyoe teukeudi yaitu maséh bumoe mulia nyoe mi kan, maséh nyan BLT, PKH, lupakan. Lupakan. Meulimpah ruah hasil Aceh, nyan barô jidong saboh kanun, idong saboh kanun, per KK, per KK ureuëng inong meuteumé 200 juta sapo. Halo. Meubak nèk dan dada péng nyan. 200 juta sapo. Lahé aneuk miet lom singoh beungoh, iék lom gaji. Lahé lom saboh, iék lom gaji. Meutamah le neumeue aneuk, meutamah le gaji. Tamah peurumoh, tamah gaji, Teungku. Nyoe mi hai, maka jih tanyoe mi, tanyoe. Bèk iyo teuh suami, Teungku, i meunikah saboh teuk, iyo teuh takot gadôh raseuki nyoe muweuek-muweuek péng kon. Lôn tanyong bak droeneuh. Peurumoh Nabi padum mi? Peurumoh Nabi padum? 70. Kiban meukai tajok ju ayong. Peurumoh Nabi padum? Na carông aneuk manyak nyan. Peurumoh Nabi 11. Peurumoh Nabi 11. Wafeuet dua óh lheueh wafeuet Nabi. Wafeuet dua mantong Nabi, nyang laén wafeuet óh lheueh wafeuet Nabi. Lôn ulang. Istri Nabi ada 11. Wafeuet dua mantong udeb Nabi, wafeuet dua. Nyang laén wafeuet óh lheueh wafeuet Nabi. Ureueng syiek lôn, peurumoh Nabi 11. Berarti wafeuet dua tinggai sikureueng. Sikureueng peurumoh Nabi hantom pernah karu lam rumoh tangga. Pakon tanyoe lakoe tanyoe saboh peurumoh, pakon tiep uroe karu? Jeuet neujaweueb? Nabi sikureueng hantom karu lam rumoh. Kon na pernah deungoe droeneuh bahwa Nabi bak saboh uroe geutampa peurumoh? Na pernah deungoe? Keu jeuet ka meuninggai? Hana pernah tadeungoe pakon Nabi sikureueng hantom karu ngon peurumoh, pakon tanyoe sidroe karu. Karena sidroe. Man Teungku bèk karu-karu kiban cara. Neupeugah bak lakoe neutamah sidroe teuk. Supaya bèk karu-karu lam rumoh tangga. Hana peue yo. Ummi, ingat ya. Seberat-berat ujian Allah lam rumoh tangga, sibrat-brat ujian Allah dalam rumoh tangga, geupeuseumpit rezeki. Nyan ingat. Sibrat-brat ujian Allah lam rumoh tangga, geupeuseumpit rezeki tanyoe lé Allah mi. Tapi bèk pernah teumakot. Ketika kita masih menyandarkan ketakwaan, semuanya kita sandarkan berpegang kepada Allah Subhanahu wa Taala, jangan pernah takut. Semua itu dihitung oleh Allah, tingkat kesabaran yang bagaimana. Makanya lakoe watèe iwoe, Teungku, watèe iwoe suami, ya, bèk langsung tatanyong masalah péng. Itanyong watèe iwoe lakoe péng ilèe tanyong, lakoe pih hana buet sagai. Geuwoe lakoe ngon Honda peutreun-peutreun pisang nyan. Honda nyang model teumpat bor jih ka meunuju. Geuwoe lakoe tanyoe. Su Honda neutanyong, su Honda. Hék taengkol-engkol hai teuh udeb Honda nyan. Lagèe su drum band meunan. Keunan ya, nyang watèe taengkol lagèe su drum na, gedeng, dis, gedeng, dis. Nah, nyang keu nyan lakoe tanyoe nyan, hai tanyoe hana saboh na ka, aku ngon Honda nyan tawoe bak saboh seupôt ku. Su Honda meuubah-ubah tu. Der. Meurumpok ngon polisi tidur meuubah lom tu je. Rem hana, hana rem Honda. Peue cit pot bungong i rumoh nyan keu rem. Gohlom geutreun bak Honda, gohlom geutreun bak Honda. Geuteubiet jih ureueng inong. Hana teupeue na ta? Kosong lom uroe nyoe, kosong, kosong. Boh hanjeuet lé neupeungeut ureueng-ureueng ideh neupuwoe péng beuh. Nyan haba ureueng inong. Boh hanjeuet neupeungeut gob-gob neupuwoe péng. Memang hana raseuki uroe nyoe. Uroe nyoe gohlom na, beurah toke pih hana péng. Idon tabe-tabe hana péng. Keu hai kuteumike keu droeneuh. Umi, hati-hati lam rumoh tangga. Uroe nyoe teungoh ngeutren ureueng inong jak lakèe pasah bak lakoe. Uroe nyoe teungoh ngeutren ureueng inong ilakèe cre bak lakoe. Umi nyang meutuwah, sigoe neulakèe cre bak lakoe tidak ada dasar syariat. Hana alasan, hana alasan yang berkaitan dengan syariat. Neulakèe cre bak suami neuh. Sigoe neukeuluwarkan kalimat cre, 500 thon geupeujarak hubungan droeneuh deungon syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Nauzubillah. Ma uroe nyoe Teungku, Ureueng inong sabe-sabe inong, pakat-pakat. WA, mantong lakoe sot. Mantong ka keubah keudeh, ka bangai that, hana update. Update lakoe, geuke ka peuet. Nyang keulimong reuncana lakoe gob keuneuk raba, na kateupeue kah? Bèk ikot nyan, bangai-bangai that kah. Jinoe sengaja geutanyoe mencari-cari jalan dosa untuk apa? Lam rumoh tangga geuyue peustabil. Apabila suami teungoh hana péng, jadilah kalian sebagai seorang istri itu sebagai penyejuk bagi suami. Peugah bak lakoe, "Ayah, tamong ju dalam. Hana uroe nyoe na singoh, mandum ka geupeuteuntèe lé Allah. Hana peue, ya, tamong. Istirahat lé, droeneuh hék that bunoe. Ya, lôn peugah itée dua aneuk, lôn bi ie dua aneuk." Beumeunan, bèk ngon gara-gara geupuwoe teungku. Maka jih droeneuh ureueng agam, nyang ka ureueng agam teuma. Neupeugah lé Nabi han geubi deuet-deuet ureueng inong, nyoe ingat tapi. Dum ék teungku bermasalah lam rumoh tangga. Karena Rasulullah itu sebagai apa? "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Makanya, geutanyoe tacontoh. Oh, bak Nabi hana bungéh-bungéh teungku. Geutanyoe teuh na masalah lam rumoh tangga, bèk neudeuet ureueng inong, beuneupeutih. Maken neudeuet ureueng inong, maken jiôh raseuki tanyoe teungku. Peulom neuteumé teunak ureueng inong, neusipak ureueng inong, nyan hana peue neumita raseuki, Allah beungéh. Karena nyoe buet nyang hana ridhanya Nabi Muhammad, hana galak Nabi. Ureueng inong meunyoe teungoh sakét teungku, geuyue geusuk bak ulèe. Nyoe neusimak. Nyoe hana geudeungoe lé ureueng inong, tapi keudroe tagam nyoe. Ureueng inong watèe teungoh sakét geuyue geusuk bak ulèe, peutreun. Com bak talak. Peugah bak ureueng inong, kira-kira mantong trép sakét nyoe. Bak adat sang nyoe na meusigoe minggu teuk. Ureueng inong meunyoe ka sigoe minggu sakét, nyan ka jeuet neupeutaba nyang mangat-mangat, jeuet meupatéh droe ku. Nyang mangat-mangat peutaba mandum ku. Meunyoe ka 2 minggu mantong sakét teungku, bèk lé neuba bak ubat. Bèk lé. Bak menteri, bèk. Pokok jih bèk lé neuba bak dokto. Ho cit taba, bak toko meuh neuba. Hai nyoe hana patéh droeneuh. Asai ka hék tapeugah kan, tabeudôh ilèe, tabeudôh ilèe, tapajoh bu droeneuh. Pulang meukhot-khot meutamah-tamah nyoe. Ureueng inong, hai ku sapeue, hai ku sapeue. Teuh taeu ka meutamah brat nyoe. Cok bungkôh pasoe lampang, ulèe neuteubiet u luwa meunoe. Ikat ilikot honda, neumé bak toko meuh, iteubi reuôh, neupatéh ka balong. Iteubi reuôh, gadôh peunyakét. Droeneuh peutra neukém, neupike kuyue abloe kon, kuyue ba. Neucok ureueng inong neuba bak toko meuh, bèk salah deungoe. Hana péng geubuet aneuk bloe. Neuba biasa ureueng inong meunyoe ka geu-eu meuh teungku, lagèe geutanyoe jeuet keu peurangkat, kana teuh ta-eu tamong péng bantuan. Memang nyan teungku, mé ureueng inong neuk peuleumah-peuleumah aju. Takalon-kalon, takalon-kalon nyang toh nyang hawa. Ureueng inong beuneutu'oh bahasa, geuyue kalon. Kon reuncana bloe. Maka ayah, bak ureueng inong na kunci nyang hana tateupat tanyoe. Maka jih droeneuh bak ureueng inong, nyan seunyuman cahya lakoe meunyoe neutu'oh peutimang lam rumoh tangga, meulimpah ruah raseuki. Bèk neudeuet-deuet, hana péng ka hana keudeh. Malam sama-sama ibadat teungku meulakèe bak Allah. Teutap Allah geubri peuluang dalam rumoh tangga. Yang penting suami istri, anak jaga dalam ranah ibadah. Ajak mereka untuk ibadat. Ajarkan mereka ilmu ketauhidan, ilmu supaya mereka ngerti agama. Le cara teungku. Tinggai saja bak geutanyoe ureueng inong dan bak geutanyoe suami. Di mana posisi kita hari ini? Contohlah kepada keluarganya Nabi, ureueng syik lôn, Fatimah dengan Saidina Ali karamallahu wajhah. Hana peue geupajoh ka muminggu tu, muminggu hana peue pajoh. Tapi beliau masih tegar, ibadat lagèe biasa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syik lôn, saboh beungoh geukheun lé Fatimah, "Ali, neuteubiet u pasai. Kadang soe-soe na yue beuet barang untuk ibi péng jeuet neubloe makanan bacut." Kheun Saidina Ali, "Tameudoa keu lôn." Gèt. Geuteubiet Saidina Ali, péng hana. Tapi hantom pernah rumoh nyan karu teungku. Hantom pernah mupake gara-gara hana peue pajoh, hana. Neuteubiet. Tawakkaltu ala Allah ngon gaki uneun teungku. Ternyata teungku, gohlom jiôh ngon rumoh, tiba-tiba ihôi lé sidroe ureueng tuha, "Ali! geudong Saidina Ali. Geupeugah teuk, "Ali, lôn jameun pernah lôn yue keureuja bak ureuëng syik gata, Ali. Lôn peugah bak ureuëng syik gata, bak Abu Thalib, nyoe lheueh neukeureuja hana péng, lôn meutanggoh ngon droeneuh sigoe minggu. Sigoe minggu lôn meutanggoh. Apabila lam sigoe minggu nyan na péng, laju lôn bayeue." Geukheun lé ayah gata, "Jeuet." Maka seuleusai geukeureuja lé ayah gata, ka geuwoe. Gohlom trok sigoe minggu, teunyata ayah gata awai geuwoe bak Allah. "Ali, ongkoh nyan gohlom seumpat lôn bayeue. Maka uroe nyoe, Ali, lôn han ék lôn tanggong dosa akhirat. Lôn seutôt gata seulaku aneuëk nyang sah, yaitu sibagai ahli waris. Uroe nyoe, Ali, lôn jok ongkoh ayah gata, yaitu bak gata." Geuteurimong lé Saidina Ali, "Ayah." Ini pelajaran, Umi, ya. Nyoe pelajaran, Ayah. Geujok péng lé bapak nyan 100 ribée. Geujok péng 100 ribée. Geucok lé Saidina Ali, geuwoe geupeugah bak peurumoh, "Fatimah, na raseuki geubri lé Allah." Peue ka abéh dakwah, ha? Ka abéh dakwah. Keu ngat tabaca doa teuh, oh. Bék neujak peugah piasa ni nan, keh inoe kuok sidroe, wikah inong peugah droe keuh. Im, im, im. Ya aneuk manyak koi deungoe ceurita Nabi, singoh moh kulai tanyong soe Nabi ke-26, yah keh. Ya teungoh taceurita masalah Saidina Ali, teungoh tanyong meucupeue droe tan. Ureuëng syik lôn, geuwoe Saidina Ali, geupeugah bak peurumoh geuh, "Fatimah, lôn geubri raseuki uroe nyoe lé Allah. Alhamdulillah, peue péng suami lôn, ureuëng inong. Asai nama suami puwoe péng, tanyong. Pane péng nyoe? Pakon jai that péng? Hati-hatilah kalian mengkonsumsi makanan haram, karena aneuk keturunan geutanyoe berada pada jalan yang diharamkan oleh Allah. Semua kegiatan nantinya itu akan berujung kepada yang dilarang oleh Allah. Pertama, ka tapajoh makanan hareuem, tuboh nyoe ilakée jak bak teumpat hareuem sabe, nyoe bahaya. Makanya jangan sampai anak kita nantinya terlibat prostitusi online, Teungku. Ku cukup bahaya ka atra nyoe. Nyoe keuh tajaga daripada makanan yang mereka makan, jangan ada daripada sumber yang haram. Ureuëng syik lôn. Geutanyong lé Fatimah, "Peue péng nyoe suami lôn?" Na bapak tuha bunoe geupeugah jameun pernah geuyue keureuja bak ureuëng syik lôn. Gohlom seumpat geubayeue upah, ureuëng syik lôn ka meuninggai. Maka geubayeue upah nyan uroe nyoe bak lôn, karena lôn meurupakan ahli waris. Padum? 100 ribée. Ka, geukheun lé Fatimah, "Suami lôn, neujak u pasai neubloe bahan makanan, biôk-biôk sapeue. Tanyoe ka padum uroe hana tapajoh makanan." Gét, geubeudôh Saidina Ali ayah, geubeurangkat u pasai. Teunyata bak teungoh rauh meurumpok ureuëng geumadée, Teungku, nyang leubeh parah lom, ureuëng mita seudeukah nyang leubeh deuk lom. Maka oleh Saidina Ali, Teungku, hana preh keuneuk, geujok mandum péng ban 100 ribée bak ureuëng mita seudeukah nyan. Ureuëng syik lôn, ini adalah tamparan bagi geutanyoe. Pakon uroe nyoe na péng, watée tajak bak Jumat, tajak u masjid. Péng 5 ribée, Teungku, han tajeuet peuduek lé lam céléng. Ilewa céléng. Céléng ié teuh tanyoe, tanyoe ta-eu teuh céléng. Péng na 5 ribée. Ladôm ureuëng geuboh, kana ka ikheun lé ngon. Ka boh seudeukah waneuk ka kriet that ka gob. Ka ikheun keu kriet, hana rôh kuba péng. Cit han gaba kah bak seumeujid, taboh nyan dua neuk. Cok oh 5 ribée, geutik lam céléng, geuteumé cok balek inan lam céléng. Nyan hai kuseumike keu. Artinya kita kan hitung-hitungan kan dengan jalan agama. Saidina Ali geujok manteboh, manteboh jok. Ka hana péng lé. Geuwoe Saidina Ali, geuwoe. Geuwoe keupeue? Geujak peugah bak inong geuh. Lôn tanyong bak droeneuh ayah, neujaweueb bupah that sigoe. Pakon Saidina Ali geutijok woe, péng hana lé? Na jawaban? Hana. Meunyoe teukeudi tanyoe, nyoe tanyoe. Ijok péng lé peurumoh tanyoe 50 ribée. Ayah, empat péng 50. Keupeue? Neujak u keudè neubloe minyeuk 5 ribée, bawang, campli, sira, saka, beutinggai péng 10 ribée. Jeuet tacok péng lé geutanyoe, Teuh teuneuk jak u pasai na ureueng mita seudeukah. Teuingat teuh kisah nyoe ni, kan? Kujok seudeukah keudeh mandum. Tajok teuh mandum. Lheueh tajok baru teuingat. Apa lôn keu gohlom kubloe beulanjaan. Kira-kira teujok woe? Kon tanyoe agam, kira-kira teujok woe? Pakon Saidina Ali geuteujok woe? Karena Saidina Ali geutu'oh peurumoh awaknyan kiban. Dak itanyoe pun pakon han tajok woe, ka tatu'oh cit eungkong i rumoh kiban. Saidina Ali teugok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geukalon lé Fatimah, hana sapeue nan. Hana neubloe sapeue. Péng bunoe, na meurumpok ngon ureueng mita seudeukah. Lôn jok ju keu geuh, ma mandum neujok. Geupeugah parah gobnyan lom geutheun deuk ngon tanyoe. Tanyoe baru minggu pertama, i gobnyan ka dua goe minggu ka hana beujeuet makanan, maka hana ragu-ragu lôn jok. 100 ribèe nyan dit Fatimah, karena gobnyan na geutanggong lom, na geutanggong aneuk yatim, aneuk bang geuh, aneuk kak geuh nyang yatim geutanggong lé gobnyan. Akankah kita biarkan orang miskin, yatim lagi menderita kelaparan? Maka hai Fatimah, péng 100 nyan lôn jok keu gobnyan mandum. Seungab Fatimah. Tanyong lé Saidina Ali, "Fatimah, beungéh nyan?" "Han. Suami lôn, apa yang engkau kerjakan itulah kemuliaan daripada Allah." Ureueng syiek lôn, seandainya lôn bak posisi droeneuh hai Ali, seandainya lôn bak posisi droeneuh hai suami lôn, sungguh saya juga akan berkelakuan yang sama. Saya pun akan berlaku yang demikian. Akan lôn jok mandum hai suami lôn. Geukheun lé Saidina Ali, "Mai tanyoe hana sapeue na lé paki, hana peue. Na bak Allah." Neuteubiet lom suami lôn, neuteubiet lom u pasai, enteuk na ureueng yue, teutap na, Allah geumudahkan rezeki tanyoe. Yakin, meunyoe na kompak, na doa bak ureueng inong, hana pusyok neumimeutuah. Peulom tanyoe agam watèe teuneuk jak, ci jok jaroe bak peurumoh nyan. Tayue com. Kira-kira com peurumoh nyan? Kecuali ôh mirah inoe yub nyoe teupeuduek mandum. Geuteubiet Saidina Ali, ayah. Geuteubiet Saidina Ali. Sikan jalan, na ureueng tuha geubak unta saboh. Nyan neukalon geubalah lé Allah. Umi, bèk ragu, bèk ragu terhadap sedekah yang kita keluarkan. Jangan ragu. Allah telah geusiapkan ku. Nyoe beuyakin droen. Geuhu tu ureueng tuha ka bungkôk, geuhu unta saboh. Deungoe Saidina Ali, "Ali, keunoe." Unta cukôp tari tu, cukôp tari unta. Geudekati teuk lé Saidina Ali, geutanyong lé bapak nyoe, "Ali, tabloe unta saboh." "Hana péng lôn, ayah." "Ali, tabloe keu gata unta nyoe lagak. Meunyoe tamé u pasai, akan tateumé untông." "Hana péng lôn, ayah." "Tabloe ju ngon cara tamutang, lôn bi, lôn bi idin." "Keu meunyoe jeuet mutang, jeuet," kheun Saidina Ali, "bloe akad seucara utang." Geubloe lé Saidina Ali. Ka geulakée idin lé Saidina Ali. "Pak, lôn ba u pasai jeuet unta nyoe?" "Teuseurah, kan ka milék droeneuh, ho nyang neuba, neuba." "Gét." Padum teuma tapeugöt hareuga, ureueng syiek lôn geupeugöt hareuga 150 juta. Ubé raya unta sehat dan segar, Teungku, cukup lagak. Geucok lé Saidina Ali keuneuk ba u pasai. Barô sibak tiang, Teungku, tiba-tiba geuhôi lé ureueng tuha laén, "Ali, lagak that unta nyan, ho teuneuk ba?" "Reuncana lôn nak peubloe, Bapak." "Oh, neuneuk peubloe pasai?" "Nyo." "Bèk ilèe, bèk ilèe. Toh lôn kalon, kadang meunyoe cocok lôn bloe ilôn." Geukalon lé bapak nyoe. "Ali, padum tapeugah hareuga?" "Meunoe, Pak. Ilôn pangkai 150 juta." Kita stop dulu sampai di situ. Lôn tanyong bak droeneuh. Dalam Islam tameukat jeuet peugah pangkai? Sigoe teuk. Dalam Islam tameukat jeuet tapeugah pangkai? Jeuet. Pakon cit geutam han geubi peugah pangkai? Sulet. Karena sulet ureueng. Ija awak nyoe jak taba moto saboh. Bloe moto. Padum? Hai nyoe Avanza nyang model-model thon 2010 nyan. Hai daerah-daerah 120 lah. 120 mai jaga. Nyang hai kuteumike bahasa ureuëng Teungku nyan lam neuraka jeuneuk eu apa nyan teuh beuh, teutap meuteumé nyan. Hai, kôb lagak moto, hana teubiet saho. Keupeue si geubloe moto meuh hana teubiet saho? Ya kukuk le keunong peungeut. Nyoe hana jak saho moto nyoe idong keudroe rumoh. Watée ta-eu odo keucepatan Teungku, 124 ribée kai plueng. Hana jak saho idah ho keudroe rumoh moto. Nyoe dahsyat nyoe. Óh lheueh nyan sapoh teuk. Pangkai 120. Ilakée lé gob 100. Nyan pangkai-pangkai ka reuloh lôn. Padum man, meunoe mantong jeuet. Berarti meunyoe ka tueng 135, na laba ikée bacut. Han sulet lôn. 120, 135. Dit na ka laba, tapi tapeugah, "Biôh sagai laba." Tajak u laôt, kana eungkôt nyoe, eungkôt ciri, ciri. Muphom ciri? Nyang lipéh-lipéh cék-cék bibinoe nyan. Bak kamoe jih ciri kheun. Oh. Nyan meunyoe i laôt teungoh panen jeureumbok, teungoh panen paa, eungkôt nyan hai cok tu, iboh lé awak nyoe i laôt. Trok apa nyoe bak geuh nyoe sang mangat tapuwoe tameukat. Lakée bloe, bék neuboh hai, mubazir. Teuh bloe mantong. Padum, neujok péng 50 ribée. Saboh raga tu. Saboh raga raya nyan 50 ribée dah. Geupuwoe nyang geutumpok-tumpok 10-10 ribée. Geutanyong lé ureuëng inong sidroe, "Padum nyan?" "Nyoe 10 ribée mantong." "Sikilo padum?" "Lôn galak that masang keu nyoe tacroh nyan agak rapoh mangat that, mamèh that ko nyan." "Sikilo 50 jeuet." "Oh bèk, nyan reuloh pangkai." I gobnyan saboh raga 50 geubloe bunoe. Ilakée lé gob yaitu 50 sikilo, padum ploh kilo saboh raga nyan ayat nyoe hinoe sulet. Maka jih hanjeuet peugah meunyoe ayat teuh, tapi meunyoe jujur peugah. Geutanyong bak Saidina Ali, "Padum nak peubloe?" "Meunoe jeuet lôn peugah, berarti pangkai lôn 150. Padum bapak neubloe keu droeneuh, neubi laba lôn bacut." "Oh, meunan. Meunyoe unta lagak that Ali, lôn bloe ju 250 juta jeuet." Karena jujur. Geukheun lé Saidina Ali, "Han meuhai that, Pak." "Hana peue Ali. Lôn eunteuk dari 250 juta nyan, jeuet lôn peulagot 300 juta. Sabab lôn, lôn tu'oh karakter unta nyang meuhai hareuga. Maka Ali, meunyoe tabi, ka keuh lôn bloe. Nyoe hana tabi juga tidak apa-apa. Neumé u pasai." Geukheun lé Saidina Ali, "Lôn peubloe, Pak." Ureuëng syiek lôn, jadeh geubloe lé bapak nyan 250 juta. Ka lheueh geubloe 250 juta. Nyan neukalon sistem dagang. Nyoe bék tuwoe, bék sampai tiep puwoe neuraka lam keuluwarga. Saidina Ali geucok ju péng 150 juta, geujak seutôt ju ureuëng bunoe, ureuëng tuha bunoe. Keubeutulan ureuëng tuha nyan gohlom jiôh. Geulét lé Saidina Ali, geupulang pangkai gob 150 juta. Geukheun lé bapak nyan, Bu, "Ali, sebenarnya kalaupun engkau tidak mengembalikan modal, sudah saya izinkan." "Bék, atra gob teutap atra gob," kheun Saidina Ali. Geujok 150 juta. Tinggai péng 100. 100 juta péng bak jaroe. Neuwoe Saidina Ali neujak peugah bak peurumoh neuh. Le that geubri raseuki lé Allah. Lé peurumoh. Allah hana pernah teungeut, bék yo teuh, teutap Allah geubri raseuki. Apalagi hatimu, wahai suamiku itu, bak malaikat, mulia that, neukalon ureuëng-ureuëng gasien sabe, teutap geubri, gasien lé Fatimah. Suami lôn, neujak u pasai neubloe makanan biôh-biôh sapeue aju, neuwoe aju. Geujak ju u pasai, geubloe makanan, geuwoe. Geukheun lé Fatimah, "Ayah lôn na geuteupeue droeneuh meurumpok raseuki rayeuk?" "Gohlom." "Hai suami lôn, neupeugah ilée bak ayah lôn." Geubeudôh Saidina Ali teungku, neubeurangkat. Ureuëng syiek lôn, watée geubeurangkat nyan, Rasulullah dengan para sahabat teungoh geupeugah-peugah masalah kelebihan kita bersedekah. Teungoh geupeugah sahabat geudeungoe mandum, dari kejauhan nampaklah hadirnya, yaitu Saidina Ali karramallahu wajhah. Rasulullah tersenyum geukalon Saidina Ali. Sahabat pun menoleh semuanya melihat kedatangan Saidina Ali. Geutanyong lé Nabi, "Ali, rumeh that uroe nyoe, ha?" "Alhamdulillah ya Rasulullah, le that raseuki Allah bri." "Nyoe, nyoe, keunoe tajak, keunoe." Geujak Saidina Ali. Neutanyong lé Rasulullah, "Ali, na tatusoe nyang peubloe unta keu gata?" "Hana, ya Rasul." "Biet-biet?" "Biet-biet hana lôn tusoe, karena wajahnya agak sedikit langka. Hantom pernah lôn kalon wajahnya, baik itu di Makkah atau di pasar-pasar Madinah, tidak pernah, ya Rasul." "Ketahuilah, wahai Ali, Ureuëng tuha nyang peubloe unta keu gata itu bukan manusia, dialah malaikat Mikail diutus oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teukeujot ubena sahabat tu. Geutanyong lé Saidina Ali, "Lalu untanya dari mana?" "Unta nyan adalah pahala dari sedekahmu 100.000 kepada orang pengemis." Dengan dasar keikhlasan, Allah geubalah 100.000 dengan saboh unta nyang lagak. Ditempatkan Allah di dalam syurganya. Unta nyan lam syurga. Karena Allah selalu melihat ketulusanmu, wahai Ali. Allah tahu bahwa engkau sedang membutuhkan dalam rumah tanggamu. Maka Allah perantarakan melalui malaikat Mikail. Geucok unta lam syurga, geuyue peulahé keudeh keu droeneuh dengan cara peubloe, ngon cara utang. Subhanallah. Geutanyong lé Saidina Ali, "Ya Rasulullah, nyang bloe unta lôn, nyang bloe unta perantaraan Allah melalui malaikat Jibril alaihissalam." Itu cara Allah. Mudah, ayah. Makanya jangan pernah khawatir, jangan ragu. Allah watée geuneuk bi teungku di luar dugaan. Bahkan la yahtasib, dari jalur apa saja yang di luar sangkaan manusia, yang tidak kita sangka-sangka teungku. Inilah cara Allah yang cukup hayeue. Maka umi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, dukunglah suami geutanyoe selagi yang dia bawa, walau sedikit, asalkan tidak daripada jenis yang haram. Kepada para suami, nyoe bék instruksi, bék himbauan inoe bak malam nyoe. Dan bagaimana kalian hari ini mencari rezeki di jalan yang haram? Péng nyang neuteumé ngon jalan hareuem, uroe nyoe cukup marak di Aceh. Lôn lakée meu'ah tiploe jaroe ateueh ulée. Bagaimana maraknya narkoba di Aceh? Bagaimana ureuëng tramadol uroe nyoe ureuëng Aceh? Nyoe neucok daripada perdagangan nyoe, daripada hasil bisnis kalian, daripada barang yang haram. Hasilnya neupuwoe neujok keu peurumoh. Hasilnya neupuwoe neujok keu ma neuh, neujok keu aneuëk. Tidakkah kalian lihat bahwa hasil daripada berniaga di jalan yang haram itu berupa api neraka? Kalian bawa pulang, kapeuab bak babah ureuëng syik. Watée kapeuab bak babah mak teuh, kan kalon laju secara hakikat itulah api neraka teungoh neuculok lam babah mak teuh. Sampai hatikah kita seorang anak, kon di akhirat, di donya ka tapeuab penderitaan. Apa yang kita makan, itulah yang menjadi hasil, yaitu tumbuhnya daging pada tubuh manusia. Apa kata Nabi? "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Ketika daging pada tubuhmu tumbuh daripada dasar yang haram, fannaru aula bih, maka neraka lebih layak. Nyoe abang lôn, adoe. Geutanyoe mandum meusyedara, tameupeugah-peugah, tameutegur-tegur teungku. Bék sampai berkekalan dengan perkara maksiat, dengan perkara-perkara yang haram. Ureuëng syik lôn luar biasa. Lôn sampai-sampai teungku meurumpok langsung dengan agen narkoba. Langsung meurumpok teungku. Diancam lôn, lôn peugah syedara lôn, narkoba nyan adalah untuk peuanco generasi-generasi Aceh. Tolonglah kalian sadar. Nabi Muhammad diutus oleh Allah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Diutus Nabi Muhammad oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk menyempurnakan akhlak manusia. Kenapa kalian hari ini rela menghancurkan akhlak, moral, peradaban daripada anak keturunan Aceh? Bukankah kalian ini seorang umat daripada Nabi Muhammad? Ataupun kalian sudah berubah menjadi kaki tangan daripada Israel? Auzubillah. Ureuëng syik lôn hai teurimong dia. Tapeugah lam dakwah lagée nyoe, tapeugah kaki tangan Israel, kita menyudutkan satu pihak. Singoh geutanyong lé Allah, geutanyong. Geuhôi lé Allah, keu putéh. Na lôn, ya Allah. Na tadakwah di Sungai Raya, di punya Sungai Pauh. Na, ya Allah, lam dakwah na tapeugah kepada agen-agen narkoba itu lagée ejen kaki tangan Israel na tapeugah nyan. Na, ya Allah, apa alasan engkau mengatakan demikian? Tapeugah. Nabi Muhammad, ya Allah, neuutus lé Droeneuh untuk menyempurnakan akhlak manusia. Sedangkan narkoba, tramadol, dan lain sebagainya, lem, lem mipim uroe nyoe, ayah. Kurangnya perhatian orang tua kepada anak, berapa anak yang sudah hancur, apakah generasi mereka. Ureuëng syik lôn, manyak SD ka keunong ipip lem kaméng. Ya Allah, ya Tuhan, inilah perlu kebijaksanaan, baik itu kita selaku orang tua, perangkat-perangkat desa dalam masyarakat. Marilah, sama-samalah kita bangun desa, persatuan lewat ureuëng tuha dan para pemuda. Terus kita tingkatkan kualitas gampông. Baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Hana cara laén. Carông kafé Teungku, carông Yahudi. Meunyoe aneuk keuturonan Aceh sudah rusak moral, hana payah jiloh dayah. Hana payah dihancurkan masjid. Neukalon ayah, mi, neuteupeue kan na ureuëng Aceh nyang ka itamong Kristen kan? Tahu kan? Nyan salah satu daripada keturunan Pidie Teungku yang pernah ditaubatkan oleh Allahyarham Abu di Kuta Krueng. Geupeutobat lé Abu Kuta. Ka lheueh itobat, ka lheueh itamong Islam lom Teungku. Teungoh malam itreun dari rumoh, jiék Alerzo Teungku, ibeurangkat lom keudéh u Medan, itamong lom Kristen. Ureuëng syiek lôn, ini sedikit himbauan. Ini belum selesai. Ini awal daripada tugas visi misi Yahudi untuk terus merekrut anak-anak keturunan orang Islam. Bak tigam nyan Teungku ibi tugas. Nyoe peureulée neuwanti-wanti, peureulée neujaga aneuk-aneuk keuturonan tanyoe mi meutuah. Mi, sakét tameungandong. 9 buleuen leubeh mi meutuah, taéh han teunang, taduek han mangat, makanan juga hana meunyoe, aneuk takandong. Ketika melahirkan, kita pertaruhkan nyawa. Darah itu bit kôb jai Teungku meutuah. Bak tapeulahé aneuk, tadidik, tahiro aneuk nyoe sampai rayeuk. Sampaikah geutanyoe meutuah pada masa ketika mereka menghadapi kehidupan, cenderung mereka kepada lain agama. Nauzubillah. Jih jinoe ibi tugas. Ini sebagai himbauan keu geutanyoe ureuëng syiek mandum. Dia itu diberi tugas. Kalau di dunia itu ada gereja terbesar di Itali. Di Itali gereja ubé raya Teungku. Tugas mereka, apabila mereka dapati seorang anak keturunan Islam, leubeh-leubeh geutanyoe Aceh, itu akan dibawa. Iba keudéh u Itali Teungku, ipeuduek bak saboh mimbar nyang cukup raya, mimbar Paulus, ditonton ribuan jamaah. Ipeugah, "Wahai jamaahku, kalian lihat, ini daripada keturunannya orang Aceh, daripada cucu-cucunya, semuanya, nenek kakek moyang mereka, semuanya daripada orang Islam. Tapi lihat pada hari ini, ini salah satu keturunan Aceh, mantan santri di dayah. Pada hari ini dia rela meninggalkan agama nenek moyangnya, dia kembali ke agama kita. Artinya, agama kitalah yang benar." Imeukat. Dan dia diberikan tugas. Teungku, kalian mau percaya atau tidak, terserah. Dia sedang mencari lahan di Aceh ini, peugöt gereja atas nama dia, karena dia putra Aceh. Dia membawa nama Aceh. Bahwa ukeue akan dipeugöt gereja Aceh. Nyoe akan hancur-hancuran Teungku meutuah. Carông gob saboh ipeutik. Ngon saboh nyoe akan terus, sekarang dia diberi tugas untuk merekrut sebanyak-banyaknya anak keturunan Aceh, diiming-imingkan, diberikan kekuasaan, uang, rumah, dan kemewahan. Ureuëng syiek lôn, inilah yang perlu kita waspada. Di akhé zaman singoh Teungku, gob han that ipike lé keu agama, gob ipike hidupnya itu mewah, mudah, rumoh rayeuk. Akankah dalam rumah tangga terjadi keretakan dan perpecahan? Ureuëng syiek lôn, sama-samalah kita menjaga-jaga. Bék sampai keluarga tanyoe mantong mengkonsumsi makanan haram. Karena apabila haram yang dimakan, cepat atau lambat dia akan berubah haluan. Dari phon item seumayang, han item lé tu. Kenapa? Wala talbisul haqqa bil batil. Tidak akan bercampur dua hal yang berbeda antara yang hak dengan yang batil. Ini tidak akan bercampur. Meunyoe teuga taibadat, maksiat akan tertolak. Teuga tamaksiat, ibadat akan tertolak. Pilih antara salah satu. Hana nyang ijak seiring, Teungku, han item. Ho nyang brat? Brat keu maksiat, hana ibadat. Brat taibadat, maka tertolaklah kemaksiatan. Ka taibadat Teungku meutuah, jaga lidah nyoe Teungku, bék irasa makanan haram. Karena harta, hai syedara lôn bangsa mulia, harta nyang na bak geutanyoe uroe nyoe singoh akan geutanyong lé Allah. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Harta yang engkau peroleh, dari mana jalan engkau memperoleh harta? Wa fima anfaqahu, dan ke mana pula engkau belanjakan? Ini juga akan ditanya. Pat kacok, ho kaba. Jalan apa yang engkau peroleh harta tersebut dan ke jalan mana yang engkau persembahkan? Hati-hatilah. Untuk apa hidup dalam kemewahan, tetapi keluarga kita selalu dalam murkanya Allah? Nauzubillah. Apa guna kita takbir? Watée takbiratul ihram, coba tanyakan pada kita, lidah yang kita lantunkan takbiratul ihram senantiasa memakan harta-harta haram. Nyoe ureuëng syiek lôn, watée neutakbir, Allahu Akbar. Tidak malukah kita berhadapan dengan Allah? Lisan kita najis. Ureueng syik lôn, jagalah Teungku, tuboh tanyoe bék sampai itamong makanan hareuem, karena tuboh nyoe akan najis, najis. Jaga. Tanyoe hana tapajoh keudroe. Mak bék tabi, peurumoh bék tabi, aneuk bék tabi. Alhasil, jangan dekati jalur-jalur haram. Inoe keuh geutanyoe mandum Teungku, supaya mudah kita mengkoordinir istri ke jalan agama, takoordinir anak ke jalan agama, mudah. Kenapa hari ini bisa terjadi perselisihan dalam rumah tangga? Pakon terjadi abang adik karu uroe nyoe ureueng syik lôn? Na nyang paké Teungku dari mantong ureueng syik. Ureueng syik ka geuwoe bak Allah, ét malam nyoe mantong paké. Mantong meumasam-masam muka, mantong na keretakan lam rumah tangga. Inikah contoh daripada umat Nabi Muhammad? Tidak malukah kita mengaku sebagai umat Nabi Muhammad yang setiap tahunnya kita rayakan hari kelahirannya, mengaku diri sebagai umat, tapi apa kelakuan kita hari ini? Na aduen ngon aduen meubeungéh, na adoe hanya gara-gara harta warisan, hanya gara-gara hal sepele, tameubicah-bicah. Peue sah taibadat, peue sah untuk takhauri maulid. Ureueng syik nyang tuan berbahagia, nanti sama-samalah kita dengar petuah dari guru kita dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Nyoe ingat sama-sama ya. Lam kitab Tanbihul Ghafilin neusyarah saboh hikayah Teungku. Saboh riwayat yang cukup menggetarkan hati kita, abang beradik, kakak dalam keluarga, untuk menjaga yang lebih baik. Di suatu ketika, na sidroe ureueng kaya Teungku, bernama Malik bin Dinar. Malik itu raja, dinar emas. Raja meuh, raja péng, cukup kaya. Suatu ketika, gobnyan geuneuk jak peubuet rukon haji u Tanoh Suci, ya. Geuneuk jak, lam kitab nyan jeuet kalon tu. Geuneuk jak peubuet rukon haji keudéh u Tanoh Suci, tapi gobnyan na meuh saboh eumpang. Na meuh saboh eumpang nyan. Satu goni kan, ada emas. Ha, mungkin dia bak keudéh. Maka dia harus mencari seorang yang bisa dipercaya, yang untuk diamanahkan. Geuyue keubah. Begitu geujak u masjid na ureueng tuha sidroe. Taat-taat ibadat. Taat-taat ibadat. Meuseudeukah ku kayém. Meunyoe ka peutrép péng untuk masjid, geujok péng nyan seudeukah. Aneuk yatim seudeukah, fakir miskin geuseudeukah. Cukup gét akai ureueng tuha sidroe nyan. Geukheun lé Malik bin Dinar, "Bapak, saya bisa percaya Bapak untuk saya amanahkan, neukeubah siat meuh lôn. Maho taneuk jak, lôn jak u Tanoh Suci." Jameun ureueng syik tajak u Tanoh Suci meubuleuen. 2 bulan, sebulan setengah, ada yang 2 bulan, 3 bulan, tergantung jarak kan. Karena hana kenderaan pesawat-pesawat, paling-paling nyang na péng ngon kapai-kapai laôt tu. Geukeubah teuk meuh bak bapak tuha nyoe, saboh eumpang meuh. Beudôh Malik bin Dinar Teungku geujak u Tanoh Suci, geujak peubuet rukon haji sampai dengan selesai. 2 bulan lebih, begitu beliau kembali, tentu saja pikirannya kepada emas yang dititipkan kepada seorang orang tua bunoe Teungku. Geujak, geujak seutôt. Ternyata di rumoh hana lé ureueng. Geutanyong bak tetangga, "Pak, bapak tuha yang rajin ibadat nyan, oh, kok hana deuh?" "Sebulan yang lalu dia telah meninggal dunia." Teukeujot nyan. Teuingat Malik bin Dinar, dia kan punya adik. Na adik saboh inong. Geujak bak rumoh adik geuh. Tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geuteubiet adik geuh nyan pun ka tuha. "Peue na, Pak?" "Lôn Malik bin Dinar." "Ada apa?" "Kira-kira 2 bulan yang lalu, lôn keuneuk beurangkat u Tanoh Suci. Lôn na lôn titip meuh bak abang droeneuh saboh eumpang. Ketika lôn woe, geupeugah keterangan lé tetangga, katanya dia sudah meninggal dunia." "Nyoe," geukheun lé adik nyan. "Tahukah anda yang mana nyan adalah abang droeneuh? Peue neutupat droeneuh, peue na neuteupeue meuh?" "Tidak." "Hana geujok bak droeneuh?" "Hana." "Nyang beutôi?" "Hana." Bingunglah Malik bin Dinar Teungku. Maka mendatangi ia akan seorang tabib atau seorang ulama, syekh. Inan geutanyong lé Malik bin Dinar, "Syekh, meunoe keujadian, Syekh, lôn teuh lôn jak u Tanoh Suci, yaitu na lôn titip meuh bak ureueng ahli ibadah sidroe. Teuh lôn woe peugah ureueng nyang ka meuninggai, Syekh, kiban cara, Syekh?" Geukheun lé ulama tersebut, "Hai Malik bin Dinar, Kalaupun ia seorang yang baik, taat ibadah, sering bersedekah, datangilah di sisi Ka'bah, di mana terletak Rukun Yamani dan Hijir Ismail. Berdirilah engkau di dekat daripada Rukun Yamani, serukan namanya, panggil dia. Ketika dia nanti menyauti panggilanmu, maka engkau tanyakan, "Tatanyong lé gata, pat takeubah méuh lôn?" Jak ju. Geujak Malik bin Dinar ayah keudeh u Makkah, di sampéng toe ngon Rukun Yamani Hijir Ismail, ya. Geudong geuhôi teuk, "Bapak, Bapak, nyoe lôn, Pak. Lôn Malik bin Dinar yang pernah menitipkan sekarung emas kepada Bapak. Ingatkah Bapak?" "Pak." Hana soe teuôt, meusidroe hana soe teuôt. Karena ruh ureuëng-ureuëng nyang gét, taat ibadah, mandum geutempatkan di Rukun Yamani, Teungku. Hinan teumpat, tapi gaéb, Teungku, ya, ruh. Geubeudôh Malik bin Dinar jak meungadu bak ulama bunoe, "Syekh, ka lheueh lôn jak, toe ngon Hijir Ismail dan Rukun Yamani hinan lôn dong, lôn serukan nama bapak nyan, tapi hana nyang seuôt." Teukeujot syekh nyan dan mengucapkan, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Kenapa, Pak? Bingung kan Malik bin Dinar? "Pakon, Pak?" "Hai Malik bin Dinar, tapeugah gata bapak nyan ureuëng ahli ibadah, ahli bersedekah. Kenapa juga dia tidak menyauti panggilanmu?" Artinya, ruh orang mukmin, siapa saja ureuëng maté nyoe akan ditempatkan hanya dua tempat. Kalau tidak di tempat Illiyin, Illiyin itu dekat pintunya, itu di antara Rukun Yamani dan Hijir Ismail. Nyan tempat Illiyin, tempat ruh-ruh orang yang baik, ureuëng gét, ureuëng taat. Nyan namun meunyoe hana hinan maka celaka. Neujak ju keudeh u Yaman bak Mon Burhut. Hinan teumpat geupeusapat ruh ureuëng-ureuëng durhaka, orang yang pernah berbuat maksiat, orang yang pernah meulabô dengan perkara haram, nyan hinan geupeusapat. Hana cumé taubat, maté jih keunan geupeusapat mandum. Geubeudôh Malik bin Dinar geujak keudeh u Yaman, Teungku, bak di sampéng Mon Burhut, hinan geupeugah, "Bapak, nyoe lôn Malik bin Dinar. Dengarkah engkau seruanku, Bapak? Apakah engkau masih ingat aku yang menitipkan emas sekarung padamu ketika hendak berangkat ke tanah suci Makkah?" Geujaweueb, "Malik, na lôn nyang pat." Mandum teucengang, ayah. Seorang ahli ibadah geutempatkan lam Mon Burhut. Geutanyong lé Malik bin Dinar, "Bapak, pat neukeubah méuh lôn?" "Malik, tajak bak rumoh lôn, di likot blah uneuen na bak pisang. Bak pisang nyan keu tanda, neukoh bak pisang nyan, iyup bak pisang nyan lôn tanom méuh gata ban saboh umpang. Sungguh nyan akan lôn jaga sebaik-baik mungkin, karena itu adalah amanah." Ka mupat. Ureuëng syiek lôn, han geupike keu méuh ilée. Penasaran Malik bin Dinar pun bertanya, "Bapak, pakon droeneuh geutempatkan bak teumpat, yaitu sajan ruh ureuëng-ureuëng nyang jahat, padahai droeneuh adalah seorang ahli ibadah?" Geupeugah lé bapak nyan, "Malik, lôn na adék saboh nyang lôn sia-siakan. Lôn leubeh utama bersedekah kepada orang lain, sementara adik kandungku sendiri dalam keadaan kelaparan, tidak pernah ada kepedulian dariku. Dari itulah Allah murka kepadaku dan ruhku pun ditempatkan, yaitu pada Mon Burhut. Maka, hai Malik, datangilah adikku, bilanglah, ceritakan semuanya kepada adik saya dan mohon mintakan permohonan maaf saya. Mudah-mudahan dia bisa memaafkan dan nantinya Allah pun memindahkanku kepada tempat yang lebih baik." Neutôb bab ureuëng syiek lôn, neuplueng Malik bin Dinar, kon méuh ilée geucok. Sabab geuteupeue gaya ureuëng jujur. Geuplueng bak rumoh adék gobnyan. "Assalamualaikum." Ban geubuka geukalon Malik bin Dinar, geukheun ju lé adék geuh, "Ka lôn peugah hana geujok méuh bak lôn." "Kon masalah jok méuh, méuh ka mupat, méuh ka mupat. Lôn tanyong droeneuh peue na masalah ngon abang droeneuh?" "Hana peureulée lôn ceurita, nyan masalah keuluwarga." Geukheun lé Malik bin Dinar, Teungku, sampai terurai air mata. "Hai adoe meutuwah, peugah bak droeneuh, aduen droeneuh seorang ahli ibadah. Tapi na hubungan ngon droeneuh yang sempat retak. Itu saya tidak tahu karena ini masalah keluarga kalian kan. Kalian tahu tidak di mana ruh abangmu saat ini ditempatkan Allah? Bak mon beuruhut, bak mon beuruhut nyan dang-dang tapreh kiamat sabe-sabe ruh nyan dalam keadaan azab dan murka Allah. Na teubiet gata. Lôn sayoe kuserukan kuatanyong meuh lôn pat geupeuduek. Ternyata lé geupeugah nyan, kutanyong ilôn pakon geupeuduek droeneuh sinan. Droeneuh ahli ibadah, tapi beliau menjawab, dia punya seorang adik, itulah anda. Bahwa dia sempat menelantarkan dan menyia-nyiakan kalian. Ikheun lé adoe, beutôi. Gobnyan gemar bersedekah, bahkan watée geujok sedekah, keu teutangga lôn geujok, keu lôn geupeulikot. Pernah bak saboh uroe kamoe hana mampu magun, kamoe dalam keadaan kesusahan. Dia abang kandung saya, tapi tidak dia peduli kepada kami. Berdarah hati lôn lah. Hai adoe meutuwah, itu masa lalu. Nanti bisa saya berikan sebagai gantinya sebagian dari emas saya. Yang penting pada hari ini, ikhlaskan, berikan kemaafan kepada abangmu, agar Allah memberikan pengampunan, lalu ditempatkanlah dia kepada tempat yang layak dan tinggi dalam pandangan Allah. Geubeuet jaroe mi meutuwah, adoe geuh, "Ya Allah, sungguh saya telah ikhlas, saya rela, ya Allah. Saya telah memaafkan abang saya. Ampunkan abang saya, ya Allah. Tempatkanlah dia kepada tempat yang mulia." Ureuëng syiek nyang meutuwah yang berbahagia, selang satu malam, Malik bin Dinar teungku, lheueh geujok biôk bantuan keu adoe gobnyan, malamnya dia bermimpi. Datanglah ureuëng bunoe teungku, abang daripada si nong nyan bunoe, dalam keadaan berjubah putih dengan serban, wajah yang bercahaya. Dia mengucapkan kepada Malik bin Dinar, "Malik, terima kasih banyak perantaraanmu. Allah mencabut azab dan murkanya. Pada hari ini saya diberikan ketenangan, yaitu pada tempat yang illiyin, tempat tertinggi, ruh bagi orang yang beriman dan taat." Inilah bahaya. Peuputoh silaturahmi teungku paling bahaya. La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Ureuëng syiek lôn, han tamong syurga geutanyoe nyang peuputoh tali persaudaraan. Makanya perlu tajaga. Tanyoe göt ngon gob, ngon adoe droe teuh bagaimana inoe i rumoh teungku. Ngon adoe droe teuh hana mé taeu, gob tasantuni teungku. Ini bermasalah. Sebaik-baik sedekah pertama kepada keluarga sendiri, kon keu gob. Tanyoe na péng biôk teucék, mé u meuseujid jok beuleu-leu ju. Adoe droe teuh pat kelaparan. Ini dipertanggungkan oleh Allah di negeri akhirat. Kon buet mayang. Uroe nyoe teungku, perhatikan sekeliling, kakak, adik kita, ada tidak yang bisa mereka makan? Jih makan awak nyoe, na pui cagun, na breuh awak nyoe, nyoe ilée. Leubeh daripada nyan, maka hôi ureuëng-ureuëng laén nyang fakir, berikan. Inilah jalan tuntunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam hal nyan, momentum tapeugét perayaan Maulid Nabi, marilah sama-sama kita satukan persatuan dan kesatuan, baik itu dalam rumah tangga, di teungoh masyarakat, baik di mana saja. Kita ini semuanya bersaudara. Bimbingan Islam, naungan Islam mengajarkan kita untuk terus menyatukan persatuan Islam. Al-Islamu kal jasadil wahid. Ureuëng Islam ibarat tubuh yang satu. Maka satu saja kita lukai, semua mereka merasa tersakiti. Oleh karenanya, maka kesadaran kita membuka peluang baru dengan momentum perayaan Maulid Nabi. Mudah-mudahan, ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana,